Хириял магӀарулал, тӀоцебесеб иргаялда дие бокьун нужее киназего баркала кьезе, гьаб риялъул бухӀараб ххоялъухъ балагьичӀого, гьанир данделъарал. Нужее баркала буго. РачӀине, гьанир рачӀине рокьарзул сияхӀ гӀемер букӀана, ну, батӀи-батӀиял гӀиябазлъун рес ккечӀо гьанир рачӀине. Жакъа щивав гьанив чӀарав чиясул, 100 чиясул багьаяб къадру буго, къимат буго нилъер миллаталъе. Абизе ккола, шигӀруги, адабиятги, маданиятги тӀубараб халкъалъул 100 проценталъ киданиги къабул гьабуларо. Гьезие бичӀчӀизе ккани, гьелъул хасаб тарбияги къваригӀуна, лъайги къваригӀуна, хӀадурлъиги къваригӀуна. Гьеб рахъалъ нужее баркала буго. Жакъа СагӀид Гьурдашевасул гьалаб кӀиябго тӀехь, «РекӀел ахӀиги», «Иццазухъе сухъмахъалдасан», гьалаб кӀиябго тӀехь буго гьоркьоб лъолеб. Гьаб тӀехь цебего бачӀун букӀана, доб пандемиялъул заманалъ рес ккечӀо данделъизе, гӀадамал данде ракӀаризе доб мехалъ биччалароан, гьукъун букӀана. Гьале гьанже жакъасеб къоялъ нилъеца гьалаб кӀиябго тӀехьалъул гьоркьоб лъеги гьабун, бокьун буго баркизе СагӀидида, гьаб кӀиябго тӀехь къватӀибе бачӀин. СагӀид вуго халкъалда лъалев, халкъалъ къимат гьабулев шагӀир. ПасихӀаб мацӀ буго, берцинаб, варидаб магӀнаял асар буго. Дица кӀиябго тӀехьалъе цеве рагӀи хъвана, дица гьалдалъун къокъ абила, дие бокьун буго цоги нухалъ СагӀидие гьаризе, хадубккунги къалам бегӀерлъаги, Аллагьас тавпикъ кьеги гьадинаб берцинаб асар хъвазе. Абизе ккола, гьал ахирзаманалда нилъер магӀарулазул шагӀирзабаз нилъ рохизарулел руго цӀиял асаралдалъун, цӀиял тӀахьазалъун. Дагьаб цебе къватӀибе бачӀана ТӀагьират Жалалхановалъул тӀехь. Гьебги ячӀин ккола жакъа, цо батӀияб гӀелалъун ячӀин бегьула, рикӀкӀадги гӀадан йиго. Гьанже гьединго къватӀибе бачӀана гьаниб нилъеца цадахъ вугев МухӀаммад НурмухӀаммадовасул, Сочинскиясул тӀехь. МухӀаммад, гьаб тӀахьал гьаниб щвезе ккела. Гьаниб данделъазе, асухъ цадахъ руго, рикьизе ккела, гьаниб гӀадамал ракӀарал руго. Иншаллагь, дир ракӀ мугӀрузда бугин абураб. ХӀакъикъаталда рикӀкӀада вугониги, МухӀаммадил ракӀ нилъгун цадахъ, магӀарулазда цадахъ буго, мугӀрузда буго, нилъеда киназдаго лъала гьесул асарал, пасихӀал, гъваридал, цӀакъго магӀна бугел, хасго берцинго магӀнаялда гьарурал гьесул таржамаялъ асир гьавичӀого магӀарулав цониги ватиларо. ТӀадвуссун СагӀиде абила, СагӀид вуго лъикӀав шагӀир гуриги, унго-унго магӀарул яхӀ-намус бугев инсан, лъикӀав бусурманчи, дуе, СагӀид, сахлъи. СагӀидил щибаб рагӀи буго устарас бикӀун гьабураб гамачӀ гӀадина, ичичӀалисезул кутакалда кверзул махщел ругел гӀадамал, гьез гьабураб гьаб накъиш гӀадин, рагӀуда тӀад кутакалда хӀалтӀун, гьесул гӀемерисел асарал шагӀирзабаз, кочӀохъабаз ахӀизе ахӀула, халкъалъ къабулги гьарун руго, цӀакъ лъикӀал кучӀдул руго, цо-цояз абула гьал Расул ругин ккун букӀанин абурги данчӀван дида СагӀидил кучӀдул. Гьеле гьединаб берцинал, пасихӀал кучӀдул руго СагӀидица хъвалел. СагӀид, цоги нухалъ рачӀа, гьасие баркалаги кьезехъа чӀвалелъун, СагӀид, дуе сахлъи. Баркала, Аллагьас ГьабсагӀат гьадинаб тадбиралда байбихьи галеб босун буго, нилъеца бицине ккола шагӀирзабазул, дие бокьун буго гьаниеги ТубхӀат Зугьалалъе рагӀи кьезе, нилъер машгьурав шагӀиралъе, кинабго тадбиралда гӀахьаллъи гьабула, ракӀ-ракӀалъго нилъер миллаталъухъ ракӀ унтарай гӀадан йиго, нилъер адабиятги маданиятги бокьулей. Дуе рагӀи, ТубхӀат. Гьание ячӀун хадуб гурони гьаб тӀехь щвечӀо дихъе. Гьаб цӀияб тӀехь букӀинчӀо дида кодоб битӀараб бицани. Гъоб цебе биччараб тӀехьгун гъоб цӀалулей гьедин йикӀана гьал къояз, цинги, цин тӀоцебе дица нужее салам кьола. Ассаламу гӀалайкум, дир магӀарулал. Гьанже бицун хӀал кӀоларел, цинги жиндир заманалда щивав шагӀирасги бицарал, гьанже тарихалъги рехсарал, такрарлъиги гьечӀел, Дагъистанги хадуб цӀалел, кидаго цӀалелги рукӀарал. Гьанже жакъа радал бачӀараб цо пикру букӀана, рахьдал мацӀалда тӀад ургъулей йикӀана. Гьаб заман хисун бугеб куцалда тӀад ургъулей йикӀана. Гьанже цо дир кочӀол нухъа руго гӀаламалда лъалареб лъачӀеб ани дидагийил абураб. Цо-цо жо буго, гьаб цо цӀакъго политика къваригӀ гӀаданги дун гуроха, гьечӀого йикӀинги бажаруларого йикӀуна. Гьанже нилъ унеб, нилъ гуребги, магӀарулал гуребгиха, Дагъистан унебги, пачалихъ унеб бакӀги, гьаб киналго бетӀер унтула. Дида жакъа ракӀалде ккана, рахьдал мацӀ лъалел чагӀи цӀехолебгидай заман бачӀинайин абун. Гьелъухъ рецц гуреб, гьелъухъ букӀунарищха, тамихӀ гьабулеб замангидай бачӀинайин ккана. ХӀажатлъи гьеб пикру дихъе бачӀин кканиха. Гьанже бугоха, ургъараб мехалъ, гъоб нилъер кӀудияб тарихги, цинги нилъер киназего лъал, рачӀун лъал, дида нужедаги лъалеб букӀин гъоб, нилъ унеб бугеб рахъги, кӀалги, гьагъаб нилъер гъоб гӀурусаз абухъе ценностиги, гьаб кинаб жо тӀагӀунеб бугиланги ккун гьелъ ракӀ унтун йикӀуна. Гьединлъидал нилъго нилъецаго гьанже дида ккана, тамихӀ гьабуни щиб, гӀурусал абулечӀищ гьанже нилъер ракьалдецин росулел ругила, нижер Гъуниб районалъул росулел ругила гӀурусаз. Хунзахъ росулел ругел ракьал. Гьанже щиб гъорлъ ккарал, кирха нилъ унел ругел. Гьеб жоялъ ракӀ унтунха дун. Цинги жубагъубар базар ккесхун гьанже, гьагъа мацӀалъ цӀунел нилъ кколел ругоха, щиб бачӀаниги, округал гьаруниги, щиб гьабуниги. Гьединлъидал дида кканцинги, ва бабай, дир миллат тӀахӀиниго бегьуларо, дир миллат букӀ хутӀискӀол аб Дагъистанлъул цогиял хутӀичӀебгили ккол цо-цо мехалъ. Гьединлъидал нилъ щивав вуго миллаталъул ургъел тӀаде босарав чи, щивав вуго диго гӀадин тарих хирияв чи, щивас бицуна гьелъул. Гьединлъидал гьанже СагӀидил бицине бокьун буго, гъоб цо, кин гӀурусазул щиб бицан, щиб бицан, Некрасовасул рагӀи бечӀищха: «Поэтом можешь ты не быть, но гражданином быть обязан». Гьанже дида поэт хӀисабалдаса цӀикӀкӀунцин цеве нилъ гьедин лъалаха цоцазда. ГӀамал берцинлъи лъарав чи вуго СагӀид. Гьанже гъоб кучӀдул киналда асул ругелцин ургъелалде гӀадан кин ватун, эсас йохар гӀадан гудун. Гьанже цо гьитӀинаб мисал бачина, гъоркьиса исан гурищ дол ун рукӀарал, доре, ГӀабаси МухӀаммадил солдатил 90 сон гьабизе ракӀарун рукӀана, дов лъалев вукӀарав цинги гъукинал гӀадамал доре. Гьанже дица гьадин рицун цо-цо гӀадамазго рицун, гьанже рицин лъугьун дун цо-цо. Гьанже зияраталда рукӀана, ГӀабаси МухӀаммадил хабад аскӀор гӀодор чӀун. Гьанже нилъер профессор ГӀазизовасха цӀалулеб букӀана Ясинги цогидалги жиндирго телефоналдаса. Гьанже бахиллъун йикӀан истагиха, гъоб гӀажамги, гӀарабги, ну, дидаса цӀикӀкӀун жо лъалел чагӀазда бахиллъун, рухӀдаллъун йикӀун дун. Осда аскӀов гӀодов чӀун вукӀана СагӀид гьагъаб зияраталдаха. Дун ялагьун йиго асухъ, дос добаса цӀалулеб жо кинабго рекӀехъе цӀалулеб букӀана СагӀидица. Амма кинабго жо рекӀехъе цӀалана ас. Гьаб, цо батӀаго цо хӀайранлъан дун асдаха. Дове валагьун вукӀинчӀо, аскӀов гӀодов чӀун ругониги, гьеле гьеб гӀамалалъ дагьавги кӀодолъана дие СагӀид. Цинги хӀайранлъулар жо гьечӀоха гъоб, цогияз рекӀехъе цӀалулеб жого букӀунаро доба, цинги гъоба, ну, цӀализе цадахъ босун цӀалула дицагогиха. Цинги, вагь, бабай, хадуб абун дица, вай, Аллагь, СагӀид, дуд лъалев вукӀун вугищин жо, лъазе ккеларищ хъали доб хӀал, гьитӀин къосуго лъалел жал ругел жинда йикӀавун. Гьелъги дагьаб бицӀикӀун адаб гьабун дица асул. Гьанже гъосул гъоб гӀадан кинав вугониги, гъосул хасият гъосул кучӀдузулъги букӀуна. Рес гьечӀо букӀинчӀого букӀине. Кинха гъоб батӀиючис хъвалищха гъодинан йикӀабун, гьанже цинги гьеб кинабго жо доркьоб, цинги гъоб асул гӀамал берцинлъиги рагьизе бокьун букӀана, цинги гъосул лъай, гӀакълуги, исламияб лъайги рагьизе бокьун букӀана, цинги гьагъадинав чи вуги бакӀ берцинав чи вукӀуна. Гьанже миллат хилев чиги вуги бакӀ берцинав чи вукӀуна. Цинги ас жиндирго васасулги бицун букӀана гьаб тӀехьалда цӀар лъезе, нужецаго хӀисаб гьабе. 10 хадуб цӀар ургъун букӀанила. Цо берцинаб бищизе. Гьебги буго гури, нилъеда цебе жиндирго тӀехь лъезе ккани, кӀудияб ургъел чӀвайха, кӀудияб жавабчилъи жиндир букӀин бихьизабулеб жо буго гьабги. Цинги дица баркула СагӀидида. Балай гури, нилъ киналго, нилъеда ккола гьанже кучӀдул хъвалел, щивав чи кучӀдул хъвалел чи, гӀемерал тӀахьал редактировать гьарун гӀадан йиго дун. БатӀаго цогиял рукӀун, ва поэтищила, ва поэтищилалан. Щивав чиясул ихтияр буго хъван жиндирго кучӀдулгун тӀехь биччазе. Щивав шагӀирасул ихтияр буго жиндирго росухӀаги къватӀибе лъазабизе, жиндирго росулъаги, росдал гӀадамаздаги гъозул къалам жиндихъ букӀин бихьизабизе, гъозул рагӀи жиндихъ букӀин лъазабизе. Жив вукӀаго гьагъаб росдал цӀар кӀочене биччалареблъи ккола гъобгиха. Росдал щибаб росдае жиде-жидерго цӀвабилъун рукӀуна, жиде-жидерго шагӀир. Гьединлъидал батӀаго цӀарги реццги дуниял хвараб жо къваригӀарал чагӀи рукӀунаро киналго шагӀирзаби. Унгурго шагӀирзаби гӀодоре риччан хъвадарил рукӀуна. Гьединлъидал дица баркула ИчичӀалил росдада, гьале азул Рукъиятгиго цинги баркула, СагӀид гьадинав шагӀирги, гӀаданги, муъминчиги жанив вижиялъухъ, эзда баркичӀого рес гьечӀо дир жакъа. Гьанже дица ахиралда гьаб рокъоб цӀалараб тӀехь букӀана гьаб цебе бачӀараб. Гьаниса цӀализе рукӀана цо-цо жал, гьанже ас кьуна гьаб сагӀаталде гьаб тӀехь, гьаниса цо бищул йикӀана, шагӀирасул хӀакъалъулъ бицунеб мехалъ, гъосул цохӀаги асар цӀализе бокьула дие. Цо къокъаб кечӀ цӀалилин ункънух. ГӀадан хириявги, хвел гьабулевги харбидалъун лъала ватӀа гьавизе, гьодораб чилъиги, ччобораб яхӀги чияр цӀадирабаз цӀала мухӀканго. Гьанже гьаб цо кечӀ цӀализе бокьун буго васасулги инсулги цоцазе суалал. Гьаб жакъа къоялда хурхараб букӀиндал, шагӀирас, шагӀир ккола заманалъул сурат бахъулев чи. Жив жанив вугев заман нахъе тола шагӀирас. Нужеца хӀисаб гьабе, классикал ратаниги, нилъер киналго кутакалда, Расул ХӀамзатовас абухъе, цогезул нилъер шигӀру лъугӀараб бакӀалда байбихьулила цогезул шигӀру, ил абун букӀана дида Расулица, гьеб цоги миллатазул абун, доб какул жо букӀинчӀо гъоб, нилъер шигӀруялъул борхалъи рехсолеб. Нилъер лъугӀулеб бакӀал. Нилъер ахирисеб кечӀха дозул тӀоцебесеб гӀадинха. БичӀчӀани, дида абураб жо букӀана, Расулица гъоб статьялдаги хъван буго дица гъоб, доб хӀатила нилъер шигӀру лъугӀараб бакӀалда байбихьулила цогезул шигӀруилаха. Гьанже гъози гъол батӀаго хъвадарис лъалал чагӀи ругел абураб жо букӀинчӀо гъосул гъоб, нилъер унго-унгоги рагӀиги, ишги кинабго нилъер миллаталъул бергьараб буго, кире рахъаниги, цохӀоги нилъер шагӀирасулги гъозулги данде кквей, гьанже классикал данде кквей долго, Ричи Казакадзеги, Этим Эмин рукӀа, Сулейман Стальский вукӀа, щай гъоб абуларев, нилъералго данде кквей? Нилъер ватула. Нилъер лъугӀараб бакӀалда унго-унго гъозул байбихьулеб батула. Тана гьеб суал. Васасулги инсулги цоцазе суалал. Жакъа къоялъул сурат бугин кколаха. Араб гӀасруялъул гӀумру бихьичӀев гӀулилас инсуда гьикъун бугила: гьал телефоналги бухьен-гьиналги гьечӀого никӀо нуж кин рукӀаралан? Квашулаго хъахӀаб мегежгун вахъун, инсуца гьабула васасе жаваб: Бихьулищха, дир вас, гьаб дуниялалда даимлъи сундулъго букӀунеб гьечӀо. БетӀергьанас рахӀмат бутӀаби гьарун, бикьула ракьалда щибаб гӀелалъе, щоларо гьеб нигӀмат цого гӀелалъе, цо-цо камун гуреб кинабго цадахъ. Компьютералъулаб гӀасруялъ нижер гӀумру тӀубан гӀаксаб буссинабуна, гӀузруяб къарнуялъ нижер къанунал къабихӀлъидухъ хисун хвезе гьаруна. Нижее телефоназ кьечӀо тарбия, кьварараб халкъалъул щвана хасият. Хадур гӀунтӀулареб гӀантаб хьвадигун гӀинда телефон чӀван тиричӀо къватӀал. Таризе течӀого цӀунана намус, цӀекӀлъи биччачӀого баччана яхӀ. БичичӀо гӀаданлъи гӀарцухъ нижеца, гӀагараб мацӀалъе хилиплъичӀо ниж. Хасиятаб гӀамал чучизе течӀо, чуязул кьолонир кьерун хьвадичӀо, кьураб бичиякъ тун, чияраб босун, чараб хьвадиялда хьи балагьичӀо, ватсапалда бараб вацлъи букӀинчӀо. Вай-фай гьечӀониги гьоболлъи течӀо, гьиназулъ гьабулеб гьудораб гуреб, гьудоллъи букӀана унго-унгояб. Интернет нижее хӀажат букӀинчӀо, хӀукумат букӀана бечелъи нижер. Биша-хисиялде халкъгун букӀинчӀо, харж гӀураб букӀана гӀумру гьабизе. Хабил ахиралда, угьун хӀухьелгун, инсуца васасда гьикъун бугила: гьаб кинабго никӀо букӀарабщинаб билизе тун нужго кин ругелила? Я Аллагь, нилъер наслу, дица бицанги, бицинчӀебги миллаталъул борхалъи, гьелъул аслуялъе, цинги гьелъул нилъер кьалбазе, нилъер унго-унгояб миллаталъул аслуялъе мустахӀикъаб наслу батаги, батичӀони цо дагьаб хадуб гӀеги гӀакълуги щун бачӀаги. Щайгурелъул цо калам-дарсил абураб магӀарул мацӀ малъулеб, цо частная школа иш гьабулда абил дир лъаларо, онлайналда бугеб жо буго гъоб, цо дир гьайбатаб алипбаги цӀалула, эс лъазабула. Гьений йиго Марьям Шапиева, рагьариги гъолъул тӀалаб гьабулел гӀадан. Гъолда йиго дун хъван, бицеха, Марьям, дие, ну, дур гьеб бакӀалда цӀализе щиб гӀеб бачӀунеб, магӀарул мацӀ лъазабизе. Гъойго дида мун божиларел тупхӀат рачӀунароанила цере, гьанже рачӀунел ругила 30 сон баралги, тӀаде аралги гӀолохъаби. Гьанже нужеца хӀисаб гьабе, щай гъов рачӀунел ругел. Эбел-эмен батӀи миллаталъул ругелги ха, батӀи-батӀиялги. Щай, нужеда лъалищ, нилъер гӀолохъабазе би, миллаталъул билъидал гъозулъ чвахулеб бугеб? БахӀарчилъиги тарихалда хадур лъугьун руго гӀолохъанаб гӀел. Гьале МухӀаммад Ибрагьимовасул тӀехьалъул букӀана презентация 05 руялда. Гьаниб жаниб букӀана цо нухалъ Доногъоги, цинги ШагӀбанги, цогиялги ракӀарараб данделъи букӀана имам Шамилис цӀаралъе, юбилей букӀанил ккола. Гьагъаб бакӀалдаса жанибе нух щвечӀо, гъура къватӀирго как балел рукӀана, маркӀачӀу какги щун гӀолохъаби. Дун чӀоларлъуха, дица нуж киса рачӀарал, Хасавюрт районалъуса или, дураса или, гьаниса или. Жанибе нух щвечӀо бакъизабазе гьанибе. Щай гъол рачӀарал нилъерго миллаталъул тарихалдаса чӀухӀиялъ? Тарихалъул бицунеб бакӀалда жакъа рекерун рачӀуна гӀолохъаби. ГӀажаиблъи. Гьединлъидал рачӀунел ругел гъозицинги гъоб тарих цӀалар мехалъ бокьулеб буго миллат нилъерго. Гьеб мехалъ лъалеб буго жалго щиб миллаталъул наслуяли. ЧӀухӀулел руго гъолдаса. Гьеб мехалъ рачӀунел руго нилъерго мацӀ лъазабизе. Гьелдасан байбихьула цӀидасан нилъер миллат цӀилъизе. Баркала. Я магӀарул, нилъер миллаталъулги, нилъер мацӀалъулги, нилъер адабияталъулги, маданияталъулги хабар бицараб мехалъ, тӀоцебе иргаялда цере рачӀуна гьеб цӀунизе хӀаракат бахъулел гӀадамазул цӀарал. ХъизартӀуса тӀоцебе кьезда йиго Баху МухӀидинова, жакъа гьанир гӀахьаллъулей йиго, нилъер магӀарул мацӀалъул адабиятги, маданиятги бокьулел, гьеб малъулел, нухмалъи, гьелъие къокъалъи нухмалъи гьабулел, Баху, дуе сахлъи, дуца гьабулеб хӀалтӀи цӀакъго кӀвар бугеб буго, жигараб хӀалда гьабулебги буго, цебе бачунеб буго, нилъеда лъала 11 абилеб августалда гурищ, Баху? 11 августалда гьанже Шамил рахӀимагьуллагьасул гьолокьи босда аскӀоб, гьецин тӀабигӀаталги бакӀалда, рохьо жаниб буго, букӀин буго, иншаллагь, нилъер иргадулаб данделъи. Гьенир щун рукӀана Бахуги дунги, бакӀги бихьана, лъикӀаб бакӀги буго, районалъул нухмалъулгун данде чӀвана. Гьезги хӀадурлъи гьабулеб буго гьабсагӀат, иншаллагь, гьебги цебе бачине гьединал тадбирал тӀуритӀулеб мехалъ, Баху кутакалда жигараб хӀалда хӀалтӀула, гьеб цебе бачуна, бажараб хӀалтӀи гьабулеб буго, Баху, дуе сахлъи кьеги. Цоги кӀиго рагӀизе вукӀун буго, Бахул эмен Шамил МухӀидинов вуго, жакъа нилъер шагӀирзабазул цебесев кьердав вугев чи, кутакалда пасихӀго хъвадарулев, магӀна бугев, нилъее киназего мугӀалимлъун, миллаталъул мугӀалимлъун дица рикӀкӀуна гьев чи. Гьев гьабсагӀат жакъа гьанив вачӀинегӀан цо унтун вуго, гьесиеги нилъеца киназго гьарила сахлъи кьеги, гьесулги Баху, гьесие саламги бице, нилъ кӀалъала гьесие саламги бице, дуе цо рагӀи. Жакъасеб теги вахъун. Дун йохарейго нуж рихьизе жакъа цоги нухалъ. Инсулги буго кӀудияб салам. Гьесие бокьун букӀана вачӀине, магӀарухъги вуго, цо дагьа цо лъикӀ гьечӀунги вукӀунаха. Гьединлъидал рес ккечӀо, гьесие цӀакъ бокьула СагӀидил кучӀдулги, дицаги гьесги гӀемераб хъвадарухъабазул, кучӀдузул, адабияталъул, тарихалъул рокъов кидаго бицуна. Цоцазда дандбала, цоцазул пикру цоцазе бицуна, гьединлъидал кида кутакалда лъикӀ лъала, лъил презентациялде вачӀун бажаричӀониги, СагӀидил презентациялде вачӀун инсуе бокьун букӀарлъи. Цогиги лъазабиял гӀадинан рукӀинаха гъол, гьал нилъ магӀарулал, хьул буго гьеб 10-абилеб, 11-абилеб къоялъ нилъ киналго дораги дандчӀвалилан. Шамил районалда. Гьеб тадбир гьабиялъул магӀнаго буго, нилъ магӀарулал цадахъ цо бакӀалда, квешаб лъикӀабги цоцазда бицун, цоцазе ракӀги чучун, хӀухь-бахъиги гьабун, лъагӀалида жани цо сордо-къоялъниги аскӀор рукӀине щвей. Бищун кӀудияб гьелъул мурад гьеб буго. Цогиги гьениб мурад буго, нилъ гьеб сордо-къоялъ нилъеда киса-кибего бицунебги, ахӀулебги, пикраби гьарулебги киналго чиясул букӀин магӀарул мацӀ. Гьеб кин, цогӀаги чиясда гьебги берцин бихьун, вагь, киналго чи магӀарул мацӀалъ кӀалъалев вугеб мехалъ, бугеб берцин, бугеб лъикӀилан ккун, кантӀун, жидерго лъималазул мацӀалде кӀвар кьунани, гьебги цо кинаб букӀаниги, гьитӀинаб букӀаниги хӀасил гьечӀищха. Нилъеца гьабулебщинаб, магӀарул мацӀги, магӀарул миллатги бокьулевщинав чияс гьабсагӀат гьабулеб бугебщинаб хӀалтӀи буго гьеб нилъер мацӀги миллатги цӀуниялъе гӀоло. КучӀдухъай гьелъие гӀоло буго, гьарулел тадбиралги гьелъие гӀоло руго, цоги-цогидалги жамгӀиял руцӀцӀияз, гьанже газет-журнал рахъулел чагӀаз гьабулебщинаб кинабго хӀалтӀи буго нилъерго миллат, нилъер гӀадатияб миллат гурелъидалха, ЗухӀадица бицана, цогидаздаги лъала, нилъер гьаб Россиялъул империялдаса къечӀеб кӀудияб тарих бугел чагӀи руго нилъ. Гьанже метер бачӀин бугищ «ХӀакъикъат» газеталда цӀалиха, дица цо дагьаб цебегӀан, цо анкьалъ цее дун ун йикӀана Санкт-Петербургалде гӀилмияб конференциялде. Гьелго Дагъистаналъулго, дуниялалда ругещинаб мацӀал цӀуниялъул бицунеб, кин цӀунулел ругеали бицунеб гӀилмияб конференция букӀана гьениб. Гьенир рукӀана дуниялалъул батӀи-батӀи пачалихъазул гьел гӀалимзабиха. Гьезухъ гӀенеккун йикӀагоги, дида бичӀчӀана, цоги нухалъ бичӀчӀана, бичӀчӀунги букӀана гьехлъагӀанги, нилъер Дагъистаналъул нухмалъулезда гурунани лъиданиги гӀайиб гьечӀо нилъер мацӀ тӀагӀун букӀиналъул. Я Россиялда гӀайиб гьечӀо гьелъул, я цогидал батӀи-батӀиял пачалихъазда, республикабазда гӀайиб гьечӀо. Аз абула, гъоз ихтияр кьоларилан, доз ихтияр кьурабщинаб жо нилъеца гьабулев вукӀарани, нилъер мацӀ тӀагӀунароан, тӀагӀине ресги букӀинчӀо. Амма нилъер гӀажаибгоха, нилъер щолелщинал хӀакимзаби, щолелщинал нухмалъулел, мацӀ цӀунизе кколел идарабазул, мацӀ цӀунизе кколел министерствобазул, гьанже нилъер Дагъистан цӀунизе кколев нухмалъулев бетӀер, Дагъистаналъул бетӀерасул рахъалъан гӀажаибго гьеб кинабго жо къваригӀунарги чагӀи щун руго нилъее. Гьанже тӀад вугев чияс тӀалаб гьабулей гьечӀонани, гъоркь ругел гъосда данде хӀалтӀунги бажаруларо, кигӀан цӀакъ ракӀун тун букӀаниги. Гьединаб ахӀвал-хӀалалда руго нилъ гьабсагӀат. Гьединлъидал дица лъалареб жо бицуней гьечӀелъидал гӀемер халат гьабиларо. Цогиги абизе бокьун буго, сонищ церекъад букӀана «МагӀарулай» журналалъул ва яги киналго гьадинал анкьго мацӀалда риччалел журналазул нижеца цӀидасан цебелъей гьабунаха, цо дагьаб цо хисизабун журнал. Гьанже нилъер заманалда рекъон кинабго жо хисизе кколелъидалха, журналги хисизабуна. Амма дунго разиягищин гьаб журналалдасайилан абунани, разия жалги руго, разия гьечӀеб бакӀалги руго. Щайилан абунани, нилъее бокьун букӀунха Москва цо къоялъ жаниб гьабизе. Амма гӀемераб заманаялъ къеркьел рукӀана ниж щибаб журналалъул жиндирго гьумер букӀинейилан. ГьанжелъагӀан рахъулел, анкьго мацӀалда рахъулел журналазда кидаго рукӀунан цого руччаби. Лакай йигониги, киналго мацӀазда лакай йикӀунан дол бетӀерал гьани, гьурмада лъарагӀай рукӀунани, киналго журналазда лъарагӀай йикӀунан, киназго абулан гьани лъарагӀайги яхъун, гьани гъоркь магӀарулай щай хъван бугейилан, гьедин политика букӀана. Гьанже нижехъа бажарана щибаб журналалъул жиндир-жиндир гьумер гьабизе. Гьанже «МагӀарулай» журналил абураб журналалда тӀад кидаго йикӀине йиго магӀарулай. Но магӀарулайил абураб мехалъ гьанже гьикъулха, магӀарулалъул куц-мухъ букӀин кколарищила, ретӀа-къай букӀин кколарищила. Но гьанже гьалде рачӀанаха, нилъее гьумер щвана, нилъерго. Но дагь-дагьккунха, дица гьеб буцинев нужеда. Гьанже нилъ рохун руго, нилъерго миллаталъул чӀужугӀадан тӀадеги гьумер щванилан. Но дагь-дагьккун, хадусеб номералда, номералдаса номералде лъикӀлъизабизе, цӀилъизабизе, нилъерго рекӀел кунги ретӀарай, нилъерго куц-мухъги бугел руччаби гьаниб рукӀине хӀаракат бахъулеб буго. Гьединго жанибгиха, щибаб номер цояб букӀуна, цоязе бокьулеб, бокьулареб, ну, гьаб журнал жаниб гъоркь букӀараб журнал лъикӀаб букӀанил абула, тӀаде бачӀунеб дагьабги лъикӀаб букӀинил кьола. Гьединан хӀалтӀил руго, кӀвараб жо гьабила, гьаб журнал жеги нилъер руччабахъе щвечӀо. Гьаниб жаниб нилъерго Кавсаратил хӀакъалъулъ хъвараб макъалаги буго. Амма дие бокьун буго гьаб тадбиралъул хӀурматалда гьаб тӀоцебесеб жеги руччабахъе щвечӀеб журнал нилъерго СагӀидил чӀужуялъе кьезе. Гьанже СагӀидил кечӀ цӀалилин йикӀан дун, гьанже халалъулеб гурелъул кечӀ цӀалиларо, дие суал батанани, гьел тадбиразулги, гьазул-дозулги хӀакъалъулъ, бокьараб мехалъ кьезе бегьулаха. Щай бегьулари гьей магӀарулал нухъазего, Дагъистанил нухъазе хъван, гьанже ригьнуги цолъун руго. Ну, гьединан гьабунани нилъер бугебги лъугӀулха. Гьеб мехалъ цохӀо журналда эбги бачӀуна, мацӀалги лъугӀизарула, гӀурус мацӀалда эбги биччала, элдалъун кинаб лъугӀула. Журналда дубляж буго. Виолетта Ратенкова абураб гӀадамалъул щуго-анцӀго гӀаги статья буго. Гьединаб журнал бугоха. Нилъее бокьилаан, нилъерго букӀине, щибги гъоркьги жо вачӀев, нилъерго магӀарул чӀужугӀаданил абураб, магӀарулайил абураб нилъерго журнал. Гьеб гуроха, гьеб буго «Женщина Дагестана» на аварском языке. На аварском, на лакском, на кумыкском, анкьго мацӀалдаха. Гьединлъидал, нилъерго букӀин кканани, нилъерго букӀин кканани, яги нилъерго букӀин ккола гьеб щибаб миллаталъе жиндирго журналги, бюджетги кьезе къвабокьулеб бетӀер республикалъул. Яги нилъер рукӀин ккола бечедав меценат, жинца тӀадеги босула, жинца гьеб журнал бахъизе гӀарацги кьола, бахъил абулеб. Гьеб мехалъ нижеца бахъил нилъерго журнал. Гьаб буго хӀукуматалъул бюджетги бугеб журнал, гъоз кьураб гӀарацалде, гъоз гӀарац кьураб мехалъ, гъоз малъарги гьабизе кколеб журнал бугоха. Гьединаб буго хӀакъикъат. Гьединаб цоги суал ккани, гьаб лъугӀун хадуб, тадбир лъугӀун хадуб, вакалабизе бегьила. Цоги нухалъ баркула, СагӀид, хадуб гӀемерлъаги, баракат буги батаги. Гьеб журналалда гӀахьаллъи магӀарул руччабазул, гьелде хъвайги, гьелда гъоркье лъугьинги, нилъер магӀарул руччабазул жорай кинаб буго? МагӀарул руччабазулги хъвала гъоба, магӀарул руччабазул гуребги киналниги Дагъистаналъул батӀи-батӀи миллатазул руччабазул, щибаб миллаталъул цо-цо чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъ нилъ хъван букӀуна, щайгурелъул Дагъистаналъул чӀужугӀаданил бугелъулха цӀар. Киналго миллатазул журналазда тӀадги Дагъистаналъул чӀужугӀаданил хъван буго гъозул мацӀалъ. ЦохӀо нилъер магӀарул буго магӀарулайил хъвараб. Гъоб гъодин батанаха, нилъер Фазуил заманалъги гъодинго букӀана, гъоб бренд гӀадин бугелъул гьанже, хисизабизеги бокьун гьечӀо, нилъер магӀарулай журнал щайха Дагъистаналъул чӀужугӀадан гьабилеб. Гьединлъидал гьанже гьумерги буго дагь-дагьккун. Кутакалда бокьилаан, нижер Виолетта Ратенковалъги гьалъги долъги хъвазе течӀогун, нужеца хасго бихьиназ руччабазе макъалаби хъван. Нилъер Дагъистаналъул шагӀирзабазда ихтияр буго руччабазул хӀакъалъулъ лъикӀаб макъалаби хъвазе кучӀдул. Щибаб журналалда дица цо-цониги шагӀирасул кучӀдулги кьола, рагӀи кьола СагӀидилги кьезе. Иншалла. Баркалла. Баркалла, Бахун. Бахунца кӀвар босинабун нилъерго рахьдал мацӀалда бугеб ахӀвал-хӀалалъул хӀакъалъулъ. Нилъер магӀарул мацӀалъул бицунеб мехалъ, нилъеда тӀоцебесеб иргаялда лъазе ккола нилъер цӀакъго бечедаб тарих бугеб мацӀ буго. Нилъер мацӀалъ цолъизарула, жалго магӀарулал гуреги, нилъер гӀагарал миллаталги, халкъалги. Масала, жидерго хасал мацӀал ругел хъвай-хъвагӀай мацӀалъул вакилзаби. Гьезда гьоркьов гьале аслу вугев Наби ГӀисаев. Гьесул буго жиндирго хасаб мацӀ. Амма гьасул асарал цӀалулеб мехалъ, ракӀалда ккола гьав чи унго-унгояв магӀарул вугин, магӀарул гьавураб, магӀарул мацӀ гьитӀинго чорхолъги бидулъги бессарав чи вугин абун. Нужеца хал гьабе, гьасул кучӀдул буго цӀалдохъабазул, дирахъал школалъул учебникалда. Гьел цӀалулеб мехалъ кколаха нилъер магӀарул кучӀдул жо, кинабго къанунги цӀунун, нилъер умумузул тарихги цӀунун, нилъер кучӀдул гьарулеб халкъияб къагӀидаги цӀунун хъварал кучӀдул руго, пасихӀал кучӀдул руго Наби ГӀисаевасул. Наби ГӀисаевасул. ХӀусейнил МухӀаммад абун вукӀана цӀаларав чи, ну, нилъер Саламат аварагасул тухумалъул ЦӀумада районда дова Гьигьалъа. Досул зиярат буго Агъвали щулеб бакӀалда. Дос жиндирго асар магӀарул мацӀалда хъвалев вукӀана, жиндирго асарал. Цо кочӀолъ гьес хъван буго. Гьанже цӀалдохъанасда ракӀалде ккезе бегьила, магӀарул мацӀалда гьадигӀан пасихӀго хъвалев гьав, жиндирго хӀакъалъулъ абулев вуго, гьадин пасихӀго хъвалев гьас жиндирго ракьал мацӀалда кигӀан цӀадахъ хъвалел асаралин абун. Гьединго дидаги асие абизе бокьун буго, жиндирго ракьал мацӀалда хъвазе рес букӀана, жеги цӀакъ хъвала. Наби ГӀисаевас асие рагӀи буго, Наби вуго, гьале гьабсагӀат Махачкалда гьечӀониги, Буйнакскалдаса вачӀуна гьав щивав тадбиралда, данделъалда, хъвадарухъабазул тадбиралда вачӀуна, гӀахьаллъула. Жиндирго нужеца гьаб къокъаялда ругел гӀадамаз цӀалулел ратила гьанир, къокъаялъул вакилзаби ругелъул, асул ахирал заманалда хъварал кучӀдул, Шамил МухӀидиновасулги, асулги, цогидалги цӀакъго гъвариял пасихӀал берцинал кучӀдул. Гьелъиеги нилъер рахъалъги баркалла буго дуе, Наби, дуе рагӀи. Гьаниса гӀодосанищ, дуе. Бокьана гьаниса кӀалъа. Салам алейкум, хириял магӀарулал. Дие кӀудияб асар гьабуна гьав СагӀид Ордашевасул кучӀдуз. Дие кутакалда бокьула кучӀдул цӀализе. ГьитӀинаб мехалдаса нахъего дун гьедин гьелдеронлъун вуго. Дица гӀемерал заман инабулеб букӀана библиотекаялда, дир эбел йикӀана библиотека гӀемерал хӀалтӀарай, гьединлъидал гьединса байбихьана дир кучӀдул тӀахьаздехун бугеб рокьи. СагӀидил кучӀдул цӀалараб мехалда дун гьедин гӀажаиблъун хутӀана. Гьеб хутӀиялъ гӀиллаги букӀана гьесул лъиданиги релълъинчӀел кучӀдул рукӀин, пасихӀал, гъваридал, цинги дур цинтӀаго гъоб балагьи гьасул пасихӀлъиялъухъин абуна пикру ккана дир гьесул кучӀдул цӀалараб мехалда. Цогидазаса тӀубанго батӀиял кучӀдул рихьана дагъоб. Гъодин аллитерация рекъезабун, гьес гьеб хъвараб буго кутакалда тӀадчӀун хӀалтӀи, гьелъул магӀна буго, гьев гьелда тӀад кутакалда тӀадчӀун хӀалтӀулев вукӀин. Гьедин хӀалтӀи гьадин гьелъ лъикӀаб хӀасилги кьолеб буго. Гьесул буго кутакалда гӀатӀидаб тематика, гьесул кинаб батӀи-батӀияб рокьул темаялда букӀа, цинги нилъер бахӀарчияв имам Шамил рагъазул хӀакъалъулъ букӀа, щиб босаниги, цинги гьеб гьес кутакалда ракӀ унтун хъвалеб буго. Цинги хасго дие гьаниб цӀализе бокьун буго гьесул рахьдал мацӀал хӀакъалъулъ хъвараб кечӀ. Гьедин дица хъван букӀана гьесул хӀакъалъулъ, дие кутакалда магӀарул мацӀ хирияв чи вуго дун, дун тӀоцебесеб магӀарул мацӀалда дир рокьи бижизабуна, дир учительзаби рукӀана магӀарул Хунзахъ районалъул, Шамил районалъул, гьез куцана дир гьеб рокьи, гьелдаса нахъе цинги гьеб тӀехьалда цӀакъ кутакалда букӀунаан дун кидаго гъираялда, кутакалда кире аниги, гӀарчиязе аниги, рохьоб пихъ бакӀаризе аниги тӀехь букӀулаан, дида дихъ кидаго цадахъ букӀулаан. Гьелъ цинги кутакалда бокьуна дие поэзия. Так, гьесул гьеле гьедин батӀа гьарилел лъалел кучӀдул рукӀиналъ, цоцаздаса цӀаланагӀан цӀализе рокьулелха кучӀдул руго. Гьесул буго тӀубараб ЦӀадаса ХӀамзатил гӀадинаб хӀеренлъи, пасихӀлъи, ГӀали-ХӀажиясул гӀадинаб кучӀдул гъварилъи, гьел кучӀдул рихьанила СагӀид Ордашевасул. Цинги дица гьесул ахират заманалда гьаниб бачӀун цӀалана, гьелдасагӀанги газеталдаги цӀалун рукӀана. Гьенисаго, тӀоцебе гьенисаго дида гьел батӀа рахъине лъана гьесул кучӀдул. Дица абуна, гьале вуго унго-унгояв шагӀир. Дие бокьун буго гьесул цӀализе «ЦӀуне, магӀарулал, миллаталъул мацӀ» абураб кечӀ. Гьанибги цӀакъ пасихӀго гъваридго цинги гьеб тема рагьулеб буго СагӀидица. Къотӏнур данде ккарал гӀисинал лъимал, гӀурус мацӀ бицунеб рихьараб мехалъ, рахьдал мацӀ хвеялда хӀинкъи бугеблъи хӀакълъун баянлъана божилъи хутӀун. Инсанасул миллат батӀа гьабулеб БутӀазул аслулъун ккола рахьдал мацӀ, миллаталъул махӀги, яхӀги, намусги, надирлъун хутӀула хвезе тани гьеб, хазиналъун нахъе умумузул тараб, ирсалъул бутӀалъун батараб талихӀ. БахӀарчилъиялъул бице бечедаб, биччаге кӀочене кӀвар гьечӀо тун. Эбелалъул рахьдул чорхолъ бессичӀеб, чияр мацӀалъ рекӀее асар кьоларо, ургъуца киридахъ кучӀдул ахӀичӀеб куцай чиясул гьелъ камиллъуларо. Жидерго мацӀалда хинилъараб къавм, къисмат хиянатлъун хола гӀадада. Хадусел гӀелазул таварихалъулъ талихӀалъ нух бала миллаталдего. Малъе магӀарулал лъималазда мацӀ, лъазе гьезда нилъер мугӀрузул тарих, тоге мугъзанлъизе миллаталъул цӀар, миллат бирадаца бичулеб ватӀан. Бице магӀарулал миллаталъул мацӀ, мугӀрузул иццул гӀадаб чвахи бацӀцӀадаб, чиясул гӀаданлъи, гӀамал берцинлъи бицунеб росенлъун ккола рахьдал мацӀ. Гьеле гьеб динаб пасихӀаб баригаб кечӀ буго гьаб гьес хъвараб. Гьаниб МухӀаммад Ибрагьимовичги хъван буго гьесул ракӀалъулъ, гьезда лъикӀал-лъикӀал пасихӀаб рагӀабазулъун гьединлъидал киналго гьаниб такрар гьабизе, дица такрар гьабуларо, дие бокьун буго СагӀидида гьеб тӀехь баркизе. Аллагьас къабул ккунги динаб тӀахьал гӀемерлъаги, СагӀид. Сахлъи кьеги, гьунар жеги цебетӀезе, лъикӀал магӀарулал рохизаризе. Баркула. Баркала, Наби, баркала. СагӀид вуго жиндир халкъалъ къимат гьабулев, гӀадамазул гьасги гьабул къимат. Гьал кӀиябго тӀехьалда руго гьас гьудул-гьалмагълъиялъе, гӀагарлъиялъе сагъат гьарул гӀезегӀанго магӀнаяб кучӀдул. Масала, дица рехун бачӀана мунагьал чурав МахӀмуд Афандиде гьабураб кечӀги, суратги, гьале жакъа гьанир нилъеца нахъего МахӀмуд Афандил хъизан зарихъаги, гьесулги мунагьал чураги, нилъер миллаталъе кӀудияв шагӀир камуна. Камуна, гьев кидаго кӀочонаро, нилъер гьанир гӀодор чӀарал киназулго лъикӀав гьалмагъ вукӀана, мунагьал чурав МахӀмуд Афанди, бегӀерав рагӀул устар, рекӀелъан кидаго хинлъи букӀана, гӀадамазе лъикӀлъи букӀана, бикьулеб халкъалъе. Гьуманса гьими лъугӀуларо, гьединан халкъ тана, гьесул лъикӀал асар руго, диниял асар руго, вагӀза-насихӀатал руго. Нилъер миллаталъеги, диналъеги пайдаял тӀахьал ирс нахъ тана МухӀаммад Афандица, гьесул мунагьал чураги Аллагьас, нужееги сахлъи кьеги, Залиха, хъизан, сах-саламат хутӀаги, сах-саламат хутӀаги. Гьелда дие бокьун буго нилъер миллаталъ къимат гьабулев Салман ХӀасбуллаевасе рагӀи кьезе. Салман вуго нилъеда кватӀун лъарав нилъер хъвадарухъан, дида цо-цо ракӀалда ккола, гӀолохъанго литература институталда цӀализе рещтӀун букӀарани, Салман кӀудияв хъвадарухъанлъун вахъинегӀан. Ну, бугониги жакъаги, литература институт лъугӀичӀониги, Салманица кутакаб хӀаракат бахъулеб буго нилъер адабият цебе бачине, нилъер прозайин абулаха, харбилаб къайдалъ хъвалеб асар, гьеб рахъалъ Салманица лъикӀал хӀасилал рихьизарулел руго, дагьаб къватӀибе бачӀана тӀехь Салманил, гьебги баркулеб буго, Салман, дуда. Гьеб тӀехь гьанже, иншаллагь, 20-абилеб къоялъ Болъихъ, районалъул Болъихъ росулъ букӀине буго гьеб тӀехьалда хурхун тадбир. Гьенир ахӀулеб буго Салманица, киназдаго лъала, лъачӀезда жакъаги абулеб буго, цоги нухалъ такрар гьабулеб буго, сагӀат 11-ялда гурищ, Салман? 11-ялда Болъихъ букӀине буго данделъи, гьеб данделъиялда рачӀа, нужеда лъалел, хъвалел гьудул-гьалмагъзабиги раче цадахъ, Салман хӀадурун вуго нилъеда дандчӀвай гьабизе. Дуе сахлъи кьеги, Салманил буго лъикӀаб къокъаги буго, рекӀел ахӀи гьелъул бицин жинцаго. Дуе рагӀи, Салман. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял дир магӀарулал, дица адаб гьабулел, хӀурмат гьабулел шагӀирзабиги, хъвадарухъабиги, творческий гӀадамалги. Творческий чиясул ракӀ букӀуна гьеле гьараб, гьасда бакараб цӀа гӀадин, хинлъи кьолеб, гӀадамазе рокьулел, гӀадамазе щибулел. Амма дир чӀужуялъ абухъе, дагьал тӀурачӀелги рукӀунел гьел, амма хехго лъимерид гӀадин жоги рехунел гьезда. Гьебги батила. Динал гьечӀони творческий чиясул творчество цебехун унаро. Творческий чиясул чорхолъ лъадарун букӀине ккола инсанасдехун бугеб рокьи, ватӀаналдехун бугеб рокьи. Гьеб рокьи гьечӀони гьес кинаб букӀаниги кечӀ хъваларо. Кинаб букӀани асар хъваларо. ГӀадамалги гьесие рокьуларо. Рокьи гьечӀев чиясул чорхолъ киданиги букӀинаро иманги, яхӀги, гӀаданлъи. Гьеб кинабго чорхолъ жаниб бессарав, гӀаданлъиги бугев, адабги бугев, гъурухъги бугев, инсанги вокьулев, ракьалдехун рокьи цӀикӀкӀарав инсан вуго нилъер СагӀид Ардашев. Гьав СагӀид Ардашев дида лъалев вукӀана гьадин заочно, нижер районалъул газет «ГьодолъидӀал», цебе букӀана гьелда «Коммунизмалдун» абулеб цӀар. Гьагъаб рахъулеб букӀана асул курсдул. ЦӀакъ пасихӀав, гъварилъи бугев, ракӀалъ рорхулев, даже цӀунун нахъецин лъурал вырезка битӀун буго дир рокъоб. Гьедин гъварилъида, магӀнаялда курдухъалев чи вуго нилъер СагӀид. Хадув дица цӀехана, СагӀид Ардашев, жиндугицин цӀехана, кидаго Ардашев, Ардашевалин гъураги руго, Гьажиев вукӀун гъозул фамилия. Цинги хадув лъана, вихьана, тӀахьал цӀалана, къокъ гьасил авар адабияталда жаниб гьас бана бекӀкӀун къачӀараб ганчӀил кӀалгӀа, хадуса гӀелазе гангъиги кьолеб, бихьиги кьолеб, тарихги къагӀидал кинав чиги валагьизе бугеб. Гьединаб творчество нахъе толеб буго нилъер диналъул вац, нилъее вокьулев, нилъеца адаб гьабулев, хӀурмат гьабулев СагӀид Ардашевас. Дида ккола ракӀалда кидаго гьасул хал вуго, кив вуго СагӀид мун, щив вуго? УхтӀа тӀохалъа вукӀун чи вуго. Строитель. Хал гьабе. Сакан къоялъ хӀалтӀулев вуго, къасе рокъов щварав сакан холев вуго. То есть абуна, цо балъголъаги СагӀид абуна, мун дида накьабун кечӀха. Накьабун кечӀхан тӀохда бабулин дуца. Гьелъ рокъов щварав сакан холев вуго. Гьедин хӀалтӀуда хадуб гьабула кечӀ. Гьеб бакӀарула гъоб пикраби, цинги хъвала. Гьединав чи вуго нилъер СагӀид, Аллагьас гьадилъаги дуе, рохел амир гьабеги, дудаса кутакалъ рохарал руго ниж, чӀухӀарал руго ниж, чӀараб байрахъ гӀадин парпалавги чи вуго мун жеда гьоркьов, гьадинал тӀахьалги хъалев, гьадинаб магӀна гъаридал, гӀадамасул ракӀалъ рортулел асарал хъазе, хадурккун хъазеги икьалги талихӀги кьеги, РухӀатица абухъе иманги бугев, исламги бугев, дуе нижеца тӀерхъун. Вассалам ва калам сахлъи бугев. ХӀурматиял дир магӀарулал, 20 числоялъ борлъихъ культураяб рокъор жаниб цо битӀизе буго дир тӀехьалъул цебелъел, гьудуллъиялъул къо дилал. Дир гьудулзаби руго нуж, гьудуласул къуват бихьизе, къамартлъи бихьизе, къабул гьарула нижер борлъи рагьун. Нилъер магӀарулазул буго гъваридаб тарих, нилъер умумул рукӀана кутакал бахӀарчиял, нилъер бахӀарчиял халкъ тарал гӀадамал, гьелда хурхун дие бокьун буго нилъер тарихалда жаниб, нилъер тарихалда жаниб бищунго кӀвар бугеб лъугьа-бахъин, бищунго кӀвар бугеб, нилъер ракӀазул хутӀараб ишлъун букӀана АхӀулгохӀда ккараб рагъ. Жакъа къоялдаги АхӀулгохӀ нилъер рекӀелъан лъицаниги бахъиларо, хутӀунги буго, гьелъие зигараб хӀалтӀи гьабулев вуго Гъайрбек ГӀабдуллаевас. АхӀулгохӀ, гьелъул АхӀулгохӀ абураб кӀиго рагӀи буго кӀудияб магӀна. Нилъеда умумузул бахӀарчияб иш киданиги кӀочене гьечӀо абураб. Гъайрбекалъ цебе рахъалъ гьабулеб буго кутакаб хӀалтӀи, араб соналъ букӀана, 22-леб соналъ доб букӀараб, Даргъоги, гьелъулги бицана гьелеб, Гъайрбекалъ цебе рахъалъ гьабун, нилъер бахӀарчиял умумузул цӀарал ракӀалде щвеялъе гӀезегӀан тадбирал гьарулел руго. Дида ракӀалда буго ункъо-щуго сон цебе Дом дружба занкӀун цӀун, болъода жани, болъода цин гӀодор чӀарал гӀадамалги рукӀана, Шамил накълъун гьабураб данделъалда, гьеле гьединал гӀадамал, жамагӀат Дагъистаналда ракӀарал тадбирал гӀемер гьаруна Гъайрбегица, дуе салам кьеги, Гъайрбег, дуеги рагӀи. Хадуб Мадина ГӀабдуллаевалъе чӀахӀизе. Ассаламу гӀалайкум. ХӀурматиял магӀарулал, миллатцоял, ракьцоял. Гьале жакъа нилъ данделъун руго СагӀид Урдашевасул тӀехь цебе лъей. Жакъа СагӀидил хӀакъалъулъ гьаниб бицана, гӀезегӀан бицунебги буго гьесул творческий рахъалъан. Дие бокьун буго тарихалъул рахъги, СагӀидица гӀезегӀан лъалев ва хӀаракат бахъулев хӀаракатчи вуго гьевха. Жакъа бицинчӀого щиб гьабилеб, доб букӀана гьаниб, МухӀаммадица абуна, букӀана конный поход по тропам имама Шамиля абун, Даргъусу Гъуни рачӀине гьабураб проект букӀана добха, доб букӀана 59 соналъ имам Шамил Гъуни вачӀиналъ хурхараб. Гьединлъидал нижер гьеб программалдаги букӀанаха, Шамил рещтӀаралъув рещтӀун сордо бан гьел жамагӀаталгун дандчӀвай. Аслияб сордо бай букӀана нижер ИчичӀали гьабизе данделъиги ва гьединго гьев ИчичӀали гьенив лъабгун моцӀалъ гьенив вукӀарав, цинги гьенив оборонаги гьабулеб букӀараб, гьедин къисмат букӀана гьесулха. Гьединлъидал гьеб бакӀалда рачӀараб мехалъ нижгун дандчӀвазе кколелищха жамагӀат. СагӀид кӀалъан вачӀана дихъе, Гъайрбег, дила жидер жамагӀаталъул рахъалъан дир щиб дил нужее гьабизе кколеб? Бицанха дица асда, дандчӀвайги гьабиха, абун, нижер щиб рекӀараб къокъаги буго, нижер гӀадамал чиги вуго, гьединан пикруги буха нужехъе сордо базе. Гьеб сагӀаталъ хӀаракатчиялъун гьабун гьениб кӀудияб мажлис, кӀудияб данделъи. Гьаб дун ахӀана, жидерго росулъеги ахӀана, гъо жамагӀаталъ цинги кӀалъана, цинги гьелъул бугеб тарихалъул хӀакъалъулъги дов ИчичӀалисе вукӀиндалха наиб къади, гьесул асли хӀалалъ гьев лъикӀ наибги вугин абун, вукӀиндал имамас абули, гьеб бакӀалда чӀезе хӀаракат бахъана гьанжеца. Бахъизе щвараб мехалъ, гьеб жамагӀаталда кӀалъана, гьездаги бицана, абуна, гьанже гьеб къоялъ тӀоцебе ниж рахъана Даргъусан, Даргъусан рахъун тӀоцебе сордо бана Риквани, гьеб жамагӀат хъулдан чӀун, кӀияб сордо базе букӀана ИчичӀали. Гьаб программалда рекъон ИчичӀали щван, ИчичӀали щвараб мехалъ дида ккана кӀудияб гьанир республиканский гӀадамал мажлис бугин гьаб жойнаха. Гьениб камарчи ккунчӀо, гьениб главайги рукӀана, гьев ИчичӀалъул ГӀусман къадил внук, правнук, гьев чиясда кутакаб хӀаракат бахъана гьеб бакӀалда кӀудияб мероприятие гьабизе. Гьеб бакӀалда букӀана кӀудияб тадбирал, гьенир рачӀаралги рукӀана, цинги гьеб бакӀалда гӀемерисеб гьабичӀеб хутӀана нахъе цӀад бан, гьеб бакӀалда вообще букӀана цо дагьаб гьава-бакъалъул ишха. Гьединлъидал гьес гьеб бакӀалда гьеб хӀаракатчилъи букӀана СагӀидил рахъалъан, гьав вукӀана гьелъул организатор. СагӀид, баркала, сахлъи кьеги, вохун таги, гьелдалъун асие цо почётный знак имама Шамиля, гьебги букӀана гьесие вручение гьабун гьесие, гьелъул рахъалъан жакъги, нижерго рахъалъан цо баркалалъул кагъат кьела. Дагестанская региональная общественная организация по изучению историко-культурного наследия Ахульго благодарность Ордашеву Саиду Магомедовичу. ДРО Ахульго выражает благодарность поэту с выходом новой книги «Иццазухъе сухъмахъаздасан». Желаем вдохновения, здоровья и побольше поэзии в душе, мира, добра и благополучия. Председатель Совета ДРО Ахульго Абдуллаев Гъайрбек. Гьанчи вахъунги вугелъул, диеги бокьун буго кӀиго рагӀи абизе. Баркула, СагӀид, дуда иргадулаб тӀехь къватӀибе бачӀин. Дун СагӀид ВеццилгӀадасул творчество лъалев чиги гуро, цо анкь цебе ккун цо магӀарул ракӀараб ракӀалда бицун вукӀана гьадинан, ине кколин ха нилъеца нилъерго рушал шагӀирзаби кквечӀонани, мацӀги тӀагӀинхъин бугин, Гьеб мехалъ СагӀидил бугин абураб мехалъ цояс ан ва гьесулилаха эб вообще-го цоцазда хадуб бачӀунеб, цингиги ритм рекъезабураб цӀакъ варида магӀнаялъул башал букӀунел, щвани живги вачӀине абун ва вихьулечӀха. Гьанже баркула, СагӀид, Аллагьас тавфикъ кьеги нахъе гьединал тӀахьал къватӀире риччазе, нилъер магӀарулаз, нилъеца магӀлумат цӀунизе ккола киназго. вачӀине рес кколечӀо, нилъеца киназго магӀарулаз къимат гьабулев, нилъер цӀар рагӀарав композитор Каримулла ГӀабдуллаевасе. Гьес бачӀун буго, гьаладинан цо салам чи. Киназего салам буго, гьезие хатӀаби. Къурбан Кулизанов, Дагъистаналъул халкъияв артист, нилъер машгьурав шагӀир, дуе рагӀи. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал. Баркат бугеб батаги жакъасеб нилъер данделъи, гьадинал данделъаби цӀикӀкӀаги нилъер. Цо-цо гьоркьо-гьоркьоб данделъабазда Дагъистаналда шагӀирзаби гьечӀин абун рагӀаниги, ракӀчӀарав божарав вуго, шагӀирзаби кидаго магӀарулазул рукӀана, рукӀинеги руго ва, алхӀамдулиллагь, шукру, гьале гьав СагӀид Ордашев гӀадинал шагӀирзаби ругелъухъги. Щай дица шукру гьабулеб бугеб, тӀехь цӀалараб мехалъ СагӀид Ордашевасул жаниса иманалъ бугӀун цӀураб рекӀелъан къватӀибе бачӀараб щибаб хӀухьел буго гьаб тӀехьалда жаниб. КучӀдул гӀемерисел къокъаялда нижеца цӀаларал, нижеда рагӀаралги рукӀана, амма дица нолъ къаси голел какги бан хадуб цӀалана имам Шамилил хӀакъалъулъ хъвараб асул поэма. Гьеб поэмаялъул кескал хӀисабалда хъван буго ас цин цебе рагӀи. Цин Дагъистаналде тӀарикъат бачӀин, Гъази-МухӀаммадил заман, имам ХӀамзатил заман, Шамил имамлъун вищи, имамлъи байбихьи, Фезил сапар, ТӀелекь ккараб рагъ, Граббел сапар, Агъвани ккараб рагъ, АхӀулгохӀда ккараб рагъ, АхӀулгохӀ тушбабаз бахъи. Гьеб щибаб разделалда хъван бугоан хӀакъикъат, дида нолъ къаси гурони лъан букӀинчӀо, имам ХӀамзат мажгиталда чӀвараб мехалъ гьесда цадахъ гьеб байбихьараб къагӀанхъиялда гъолъ 60 чи гьеб къоялъ, рузман къоялъ шагьидлъарулъиги гьеб мажгиталда жанив. Гьебги буго нилъер кьогӀаб хӀакъикъат ва нилъее кигӀан бокьичӀониги нилъер магӀарулазул букӀараб тарих. ЦӀаличӀого гӀеларо иманиял къатӀрабаздаса, иманалъул разделда бугоан гьадинаб асар, дие кутакалда рекӀее асар кьураб гьадинаб цо назму. Ахирисеб сапар. Чанги багьадурас бухьараб сапар бухьинеб дицаги доб дуниялалде, дуниялалъул къокъал къоязул цояб, къваридаб бачӀинеб, къокъунеб цо къо. Къадар Бичас кьураб болжалалде щун, боржун унеб дир рухӀ рехун дунги тун, рикъзи БетӀергьанас тӀубан къотӀигун, тӀокӀалъ лъалхъичӀого бахъилеб дир рухӀ, дидасаги лъикӀал лъурал къанабакь, къадар къабул гьабун къанщилев дунги, къваридаб нуцӀихъан хъорщодаги къан, къватӀиве восилеб бачӀина сагӀат. Сапар ахирисеб ахираталде ирга тӀаде бачӀун бухьина цинги, цадахъ росу бахъун хъорщол молода, хъамун восун инев, иргадал хисун. Хабалде аскӀов щун рещтӀине гьавун, ракьул гохӀ тӀад тӀупун тӀовитӀилев дун, тӀогьиб заниги чӀван, чӀванданив тӀамун, тӀаде ракь балебги бачӀина заман. Занидухъ эхетун иргаялда чӀун, ирсилаз босилеб балеб зигара, битӀараб нухалда тӀовитӀагиян тӀаде рачӀаразги росилел кверал, кинабгоги тӀубан тӀадруссун унел, тӀупараб ракьул гохӀ дида тӀадги тун, тӀаде хьвади къотӀун къулгьу гьаби тун, къокъиб рехун телеб толидул тӀалъи, тӀупараб ракьул гохӀ тӀепун арабго, тӀолабго хобалде хер бижарабго, бежун бакъалъ къанил кьер хисарабго, кьибил тухумалда телев дун кӀочон. Нилъ рукӀуна жакъа дуниялалъул боцӀуда хадур хабдолел, нилъ рукӀуна жакъа гӀарац балагьулел, жакъа шагӀирасул рекӀелъ бугеб кӀудияб дуниялалда, жеб меха метерисеб къоялъул ахиратги, дуниялалъул ахирги, ахираталъул авалги бихьулеб буго. Гьединал асарал жанирги раккун цӀалани, битӀахъе рас бахъун чӀолеб, бадиб магӀу хулулеб гӀемер жо батулеб буго СагӀид Ордашевасул тӀехьалда жаниб. Дун вохарав вуго жакъа дир гӀасруялда, дир гӀумруялъул заманалда гьадинав шагӀир магӀарулазул вукӀиналъ, ракӀ-ракӀалъул баркалаги буго СагӀид Ордашевасе, гьаб тӀехь къватӀибе биччаралъухъ, Гьеб цояб тӀехьалъухъги гьадинал жеги гӀемер-гӀемерал хъвазе Аллагьас къисмат гьабеги. РачӀаразе киназегоги баркала, гӀурусаз абула названный вац, вац хӀисабалдаги, коллега хӀисабалдаги, гьудул-гьалмагъ хӀисабалдаги дица кьолеб буго нужее баркала. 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 Хириял магӀарулал, нилъеца начамалги рандилъал абуна, нилъер магӀарулазул руго жакъа къоялда лъикӀ хъвадарулел шагӀирзаби, амма гьезда гьоркьоса гӀемерисезул хъвадар руго руччаби. Руччаби руго жигарал хъвадарулел, бихьинал цӀар дагьал хасго гӀолохъанал. Амма ругониги, ккол буго, МахӀмуд МухӀаммадов вуго гӀолохъанав, гьабсагӀат хъвадаризе байбихьарав, лъикӀ асар хъвалев хъвадарухъан, гьесул пьесаги букӀана авар театралъ лъураб, гьунар бугев гӀолохъанчи вуго, цӀалулев вуго педуниверситеталда, факультет дагестанской филологии, иншаллагь, гьесул бахъана лъикӀав хъвадарухъан, бокьун буго гьесие рагӀи кьезе. Гьесда тӀадкъан буго кизилтал вугев ТӀелекьа МухӀаммад Биарслановас цо жидер рахъалъан салам бицин абун, гьебги бицина МахӀмудца. МахӀмуд, дуе рагӀи. Данделъарал гьудулзаби, гьалмагъзаби. Дун гьанив вачӀиналда цеве дица хӀадурал кечӀ рукӀана цӀализе, нухда вачӀунаго нилъер хӀурматияв шагӀир МухӀаммад Биарслановас хъван бачӀана жиндир гьаб цӀалинги абун. Нилъеда киназдаго лъала МухӀаммад Биарсланов, гьарула гьесие щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияв магӀарулазул шагӀир СагӀид Гьурдашев. Сах гьечӀого вукӀиналъ, рес рекъечӀо вачӀине жакъасеб дур рохалил данделъиялде. Гьарула, гӀайиб гьабуге. Гьединлъидал хъвалеб буго гьаб кагъат. ЦӀализе дирго районцояв Къелеса МахӀмудил тӀадги хъан. РакӀ-ракӀалъ баркула, СагӀид, дуда цӀияб тӀехь къватӀибе бачӀин. Гьелъул щибаб мухъ дур рекӀелъ тӀирщун, гьениб рухӀ бижун, магӀна бегӀерлъун, гъварилъун, тӀегьан тӀанчазе бачӀин хӀакълъана дие. Дун вохизавуна дур кучӀдузулги назмабазулги чвахиялъги, гьезулъ гӀадамаздеги ватӀаналдеги бугеб рокьиялъги, гьайбатал дур рагӀабаз рахъун ругел тӀабигӀаталъул суратазги, гьудулзабазе бугеб божиялъги, Аллагьасдасан хӀинкъиялъги, чилъи, намус, яхӀ цӀуниян бугеб ахӀиялъги. Дуца хъвалеб буго: О, гьаб дуниялалъ лъикӀлъаби рекьун, ракьалда лъабтезе бокьун бугеб куц, божал гӀагарлъулеб гӀумрудул заман, гӀадада биччазе бокьун гьечӀеб куц абун. Дур гьеб каламалъ рагьулеб буго дур гӀаданлъиялъул борхалъи, дур тӀадегӀанаб мурад, ай, лъикӀлъаби рекьизе бугеб шавкъ. Гьелдаго цадахъ дунги, дун гӀадал цӀалдохъабиги гьесизарулел руго, ахӀулел руго лъикӀлъаби рекьизе, лъикӀлъи бицен наслабазе тезе. Гьениб жанибго буго кӀудияб насихӀатги. ГӀумруялъул заман гӀадада биччаге, ян дуца хъвараб. Дуца ракьалда лъалкӀ тана, СагӀид. ТӀоцебесеб тӀехь басмалде бахъарабго, гьеб хвел гьечӀеблъун лъугьинабулеб буго гьаб кӀиабилеб цӀияб тӀехьалъги. ХӀалхьи рахӀат хварал рекӀел хиялаз мун толев гьечӀо паракъатлъиялда. Вахъинавулев вуго, сапаралги рухьун, лъимерлъиялде, гӀолохъанлъиялъул гьалагаб гӀурухъе, тарабщиналъул такрарлъабазде, гьудулзабазухъе, гӀагараб росулъе. Гьел сапараз дуе сайгъат гьарулел руго талихӀал лахӀзаталги, хехго унеб бугеб гӀумруялъул пашманал пикрабиги, гӀумруялдаса буссунареб чӀалгӀенги. Дур сапараз дунги тӀамуна дирго сапарал рухьине, дирго гӀумруялде дур беразулъан балагьизе. Рехсарабщиналъ бихьизабулеб буго дуе БетӀергьанас кьун букӀин гвангъараб пагьму-гьунарги, бичӀчӀи-лъайги, гьебги баркула дица дуда. Иццазухъе сухъмахъаздасан тӀехьалъе цебе рагӀи хъван буго нилъер хӀурматияв профессор МухӀаммад Ибрагьимовичас. Гьесул щибаб меседилаб рагӀиялда гъоркь 100 гъулбас гьабула дицаги. Дирго рахъалъан абулеб буго: дур ХӀамзатил дарсие жакъасеб жаваб буго яхӀ-намус борчӀизаризе речӀчӀараб чӀор, мацӀги, цӀарги, чилъиги, гӀамал-хасиятги чурчулеб бугин, гьеб бегьулеб жо гурин хьвагӀулеб цӀал. Диниял назмаби руго гӀисинал чӀахӀиялги Аллагьасул нухде рахъиналел гучаб къуватлъун. Къокъал, анкьго слогалъул 14 кечӀ дие кицабилъун лъугьана, СагӀид. Баснябаздасан гӀалхул рухӀ чӀаголъабаз дида бицана Горбачевасги Ельциницаги Совет Союз биххизабидал, Россиялдаги дуниялдаги квешаб ахӀвал-хӀал лъугьанин, ватӀан басралъанин. Поэма «Шамил» дие лъугьана кочӀодалъун хъвараб аслиял баянал жаниб мухӀканго рихьулеб, 19-абилеб гӀасруялда Дагъистаналъул имамзабаз эркенлъи цӀунизе гӀурус пачаясда данде гьабулеб рагъулаб тарихлъун. Цоги гьеб дица рикӀкӀана имамзабазулги, гьезул муридзабазулги, гьезул хъизан лъималазулги ва хӀачилъиялъулги хъухӀехьеялъулги бицунеб къисалъунги. Дица рагьана дуе дирго пикраби. Дица Аллагьасда гьарулеб буго, СагӀид, дуе щулияб сахлъи, талихӀ, рохел, халатаб гӀумру, жеги 100 цӀияб тӀехь хъвазе тавфикъ. Сахлъи, рохел, талихӀ гьарула дур тӀехьалъул цебелъиялде рачӀаралщиназеги, лъикӀаб гурони хабарги рагӀугеги. Саламгун, МухӀаммад Биарсланов. Баркалла МухӀаммад Биарслановасеги, баркалла МахӀмуд дуеги, сахлъи кьеги гьесиеги. Гьанже рагӀи кьолеб буго ИчичӀалиса Садрудине. КечӀ рикӀкӀине. ВачӀа, Садрудин. ИчичӀалиса СагӀид Ордашев, «Дир щаклъи». Дида кколаан дун магӀарухъ гӀурав, гӀаги ракьалдаги довго чийилан. Дове магӀарухъе щвараб мехалда, щаклъизе бачӀуна дирго яхӀалда. Щугъазул балаклъан рихьула дида дирго щиклъиялъул чучлъарал бакӀал, чармил тӀалабазде тӀаде вахиндал, тӀатуна тӀабагӀалъул тӀеренлъараб рахъ. ТӀогьода росарал расалъабазул расиназулъ бугеб бихьула тӀокӀлъи. ТӀокӀарал иццазул лъарахъе щведал, лъала дирго адаб дагьлъун бугеблъи. Лъоба шват квералъе щвараб лъадари лъеделъулеб букӀин бихьула мугӀруз. МагӀарул махӀалда кьавучӀун букӀин кьурабазул кьераз кьола баянго. Кьварараб магӀарул хасияталъе хилиплъарал лъадал лъукъула керен. Лъарагь авлахъалде вахъунеб мехалъ, магӀарухъ кӀочараб кӀетӀола рекӀелъ. Щай тӀокӀарал мугӀрул иццул лъаразул авлахъалде щведал щалай лъугьунеб? Щаяли лъаларо тӀогьал тарабго, тӀагӀам хисун щола дол шагьаразде. Дида кколаан дун магӀарухъ гӀурав, гӀаги ракьалдаги довго чийилан. Доба щибаб бакӀалъ щурун бицуна щинкӀулеб бугеблъи лъачӀого дир яхӀ. Махщелда рикӀкӀана унго-унгояв магӀарул чияс гӀадин, хасго асар гьабула гӀолохъанчияс нилъер мацӀ бицунеб мехалъ, кечӀ рикӀкӀунеб мехалъ. Гьанир нужеца халгьабун батила гьаб шагьаралъул лъималаз курту рикӀкӀунеб мехалъ, цо цӀакъ бетӀер кӀибикӀизе кколаха. Асул. Нилъерго аллитерация. СагӀидил кучӀдулъ буго жанисеб аллитерация. Нилъер хасият гьабичӀоха рифмовка ахиралда бугеб гӀурусазда гӀадин. Гъоб жанисаб кьи-кьи хӀарп гьаб васасе ккараб мехалъ, гъолъ лъикӀаб асар гьабула. Салам диргеси. Нет, рабочий, работает. Гьаб метралгиха гьаб микьалгун цӀари харчуну. Гьаб СагӀидил хӀурматалъ гьабун гьабад вахъун ресман. Ай гьабунги халат гьечӀо, цо листада хъвана дица гъоркьо кӀочонеха бищун, абула бищун цер абилин хӀинкъо. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, динияцуял, ишацуял. БетӀен ахӀиялъул гьаркьалчагӀи, СагӀидил росуцоял, районцоял, киналго магӀарул мацӀи цӀарги бокьулел, дир хириял, дир вацал, яцал. СагӀид Ордашев сон жакъа адабияталде вачӀарав чи гуро. Гьев вуго жиндирго хатӀги, жиндирго нухги, хъвалеб къагӀидаги, гьесие Аллагьас букӀараб махщелги пикруги бугев шагӀир. Гьес кучӀдулги назмабиги хъвазе байбихьана гӀолохъанго вугеб мехалъ. Амма ахирал сонал СагӀидица цӀакъ жигар бахъана адабияталда хурхараб суалаз тӀадчӀун хӀалтӀи гьабизе. КъватӀибе бачӀана гьесул «КӀиролъун цебе рикӀкӀад ахӀи» абураб тӀехь. «Заманго иналде, гьале кӀиролъуналда жаниб иццазухъе сухъмахъас» абураб тӀехьги нилъее жакъа цебелъиялда бихьулеб буго. Гьаниб абизе бокьун буго. СагӀид Ордашевасул гьал кучӀдул рахъана Хасавюрталъул «Гьудуллъи», «Чапар», цинги «Ассалам» газетазда, цогираздаги. Мунагьал чурай жиндир рухӀ алжан бакьулъ батай МахӀмуд абаница рогьалил какда, какде щвал кӀусун вукӀа, сигнал бачӀунеб буго, щиб унтундай бугун, ургъел ккана, кӀудияв васана, телегу вахъун ахӀулеб буго, мунагьал чурас цо рохел бицинищин абун. Щихъ МахӀмуд афанди абуна, СагӀид ХӀусейнов ГӀали-хӀажи, Хасавюрт районалда вугев имам, ва территориальный округалъул, гьес абунила, гьаб СагӀид Ордашев ккарищил дов, МахӀмуд афанди абунила. Калвас дица гьитӀинав вац вукӀарав чи вугин абун, гьесда баркила, гьесда рохел загьир гьабейила, жив дур творчество борхулев чи вукӀин хӀисабалда. ТӀокӀаб щихъ абугени, рогьалил щибалъ ахӀулев МахӀмуд афандияс. МахӀмуд афандица дидаги гьасдаги лъазабун букӀана, къокъаб кучӀдузда тӀад тӀвар кьейила, гьеб бугилан дагьабго щибалдахун жугьабазулъ шагӀирас гӀемераб кӀудияб пикру загьир гьабизе кӀолеб, рахъал рихьизарулеб поэзиялъул цо мухъ жанрин абун. Дица абуна, нилъ чӀухӀула магӀарул адабияталда пасихӀал асараздехун, бечедаб букӀуналдаса ва гьелда гьоркьор кенчӀолел гӀакъилал, пагьму-гьунар пасихӀлъи бугеб, магӀарул мацӀги миллатги бокьулел шагӀирзаби рукӀиналдаса. Гьединазда цояв ккола жакъа нилъер гьаб тӀехьалъ цебелъи гьабулеб бугеб СагӀид Ордашев. СагӀидил кучӀдулги, назмабиги ва газеталда рахъаниги, гьас цояги росун, нилъер жакъа сайгъат гьабулеб бугеб гьаб кӀиябго тӀехь буго нилъер магӀарул миллаталъе, магӀарул мацӀ цӀуниялда тӀад хӀалтӀулел ругел нилъее, нилъер ирсилазеги сайгъатлъун бугеб. Дида кидаги кӀочонаро гьал хъвалел кучӀдузул, щибаб бакӀалда СагӀидил буго жиндирго хасаб пикру. Халаб буго къокъаб кучӀдузул хас, дица цо ункъ-мухъилалги, микь-мухъилалги мухъазул дагьаб щиб хъвана заман экономия гьабиялъ хӀисабалда босун. Мекъаб гӀамалалъул чи гӀибраталъе беццула, гӀемерго варагӀ гьечӀев вагӀзаялъе хӀинкъула. Бакъуе гьим-гьидулев, гьорокье паргьадулев, паччагьго чурччулев чиясда божи хоги. Гьаб цо наслабазе насихӀат хӀисабалда хъвазе бугеб махщелда урхъун рукӀун гьасул щибалда. Дуниял кванан гӀорцӀичӀесул гӀор гьекъонги къед щваларила, къадру гьечӀеб бетӀералде тӀагӀру-къимат букӀунарила. Гьал ункъо-мухъилъ гьас кколеб бугеб гъваридаб пикруялъул жакъа гьаниб адабият бичӀчӀулев чи цӀикӀкӀун вуго нилъер залалда, гьелъ нилъеца хӀисабалда босе ккараб гӀемер буго. Микь-мухъила жугьабазул гьалъ хъвалеб буго шагӀирзабазда хурхунги. Жакъа адабият релълъун бихьула ралъдалъ лангар рехун чӀараб гамитӀа, чӀегӀер накӀкӀасуян ккураб бецлъуда баккун щибун бугеб щванкъизе къачӀан. ШагӀирзаби гьениб релълъун рахъуна рахьдал штормалде ккун шалхӀулеб гамир, штурвал ккун хутӀарав капитанасе кумекалъе чӀарал пассажиразда. ТӀокӀаб камил букӀинха хъвалеб. Дица абила хадубги, дун эксперт-критик гуро гьасул кучӀдузул щиб гьабизе, анализ гьабизе, кин букӀинеб гьеб лъугьинаро. Амма щвалде щвараб пагьму-гьунаралъе къимат кьезеги, гьаниб залалда гӀодов къосарал гьасул тӀахьал кодоре щваразги гьелъул хӀисабги гьабила. Амма дие, дирго рахъалъ абуни, СагӀидил творчество цӀакъ бокьула, батӀи-батӀиял рахъал, шигӀруялдахун гӀумруялде рагьизе кӀолеб гьесул гьелъул гьунар букӀиналъ. Дур шигӀру, дир вац СагӀид, жакъаги, мекерги ва кидаго батулебги хӀажатабги буго магӀарул миллаталъул вакилзабазе. ГӀемерлъани дур тӀахьал цӀалулел, цӀалдолез тӀалаб гьабулев, цӀехолев шагӀирлъун хутӀилан мун, гьелъухъ букӀине дур талихӀги ва рохелги. Нилъер буго батӀияб борсари гьанжесел хъвадарулел чагӀазул. КӀудиял шагӀирзабазда релълъинчӀеб, цӀакъго борхаталде рахин хиял гьечӀеб, бечелъи цӀар цӀехолареб, хӀакимзабахъе хьвадулареб, цо-цо кечӀги хъван, ракӀал чучулеб, хӀакъ бихьулеб, батӀулаб биххараб. ХӀайран гьула дун СагӀидил хасиялда, гьесул кӀвахӀичӀолъиялда, хӀеренлъиялда, лъидаго бугеб бихьунгутӀи тӀахьалареб гьесул калам гьабунгутӀиялда, гьесул пинкьа-халар кверазда ва гьесул махщелида, гьес адабияталда тараб хасаб цӀаралда. Гьесул ракӀбацӀцӀалъиялъул, хӀалимлъиялъул, гӀадатлъи ва инсан хиралъиялъул гьаниб бицине ккеларин ккола, гьесул росулъ гьезда лъалареб бищун цебе, хадуб нилъеда гьесул гьалмагъзабаздаги къокъа цоязда лъала. Дун вохарав, чӀухӀарав вуго, разияв вуго, дир гьудулзабазда къаламцояхун СагӀид гӀадинав, лъугӀел гьечӀеб хӀикматалъул цӀурав, хӀурматги, адабги, къиматги гьудулзабазда гьоркьоб лъугӀичӀев, гьезие ккани рухӀ кьезе хӀадурав, жиндирго росулги районги чӀухӀизе бегьулев гьудул Перуце вукӀиналдасан. Дур кучӀдулги, назмабиги, поэмабиги хъванщинабги хутӀила, СагӀид, магӀарулазе абадиялъго. Гьел цӀалила, цоцахъе кьела, интернет-ватсапалдаса цӀалазул ракӀ рохила. ПасихӀал кучӀдулги лъикӀго хъварал ххарал къисабиги Кидаго сиялда рукӀана, рукӀине руго магӀарулазе. Нужецаги, нилъеца цадахъ кинацаги гьесул творчество бокьулез, иншаллагь, гьесул гьанир подарить гьарули, тӀахьалъул кьезеги ратила, гьел кодобе щвела, гьесие къимат гьел цӀалараца кьела, дуе нух битӀаги, кӀудияб поэзиялъул нухда СагӀид бикьизе ккаги, дида ккола, дур тӀухьдул кидаги хӀурхъан хутӀиларел гӀадамазул полказда. Гьел рукӀуна цӀалулел, гьез кьела насихӀатги, гьез кьела адабги, хӀурматги, кин хьвадизе кколев ва кин магӀарул мацӀ цӀунизе кколел нилъер миллаталъ абураб гьеб суалги гьез тӀубазабилеб пикру буго. КӀиябниги абилеб дица, талихӀал росуцоял рукӀинчӀел гьарисезул. Бакул хъереталги руго, къадахъабиги руго, гьунарчагӀиги руго, наибзабиги руго, гьезул цинги жамигӀат хӀаракатчагӀиги руго, гьезда гьоркьор гьабго шагӀир кьуна, ХӀабиб Мусаев, СагӀид Къурдашев, нилъер Рукъият Асадуллаева, гьеб росдаца дида лъалаги ратила, чӀахъаги Гумбеталъ, чӀахъаги магӀарулъи, сахлъи насиб ккаги. ЧӀахъаги ккаги. Жакъа щвечӀо, дунги сапаразда вуго гьаб ахираб заманалда, дица дир кквей щвараб, щвараб дирго архивалда буго, ккезе вуго, гьеб дица ккела дирго гъоркьулщинаб макьилдаса цӀализе, къокъамун сахлъи. Низамудин, жакъасеб киналго кӀалъаял данде гьарун, цо хасаб тӀехь бахъизе вина, хадусеб тӀехь бахъараб мехалъ, ва цо хадур рагӀи яги цебе рагӀиялъул бакӀалда, дуца хъвараб бикье, СагӀидихъе, Биаслановасул гъоб кагъатги кье, МахӀмуд. СагӀидихъе кье хадуб. Гьединал лъикӀал пасихӀал кӀалъаял тӀагӀин тезе бегьуларо. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго ИчичӀалиса Битаров МухӀаммадие, гьанив вачӀун вуго, гьесие рагӀи. Гьанже Гунахсалъа вачӀун вуго. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, ракьцоял, районцоял. Рохарал руго, жакъа нижер росдал рохел бикьизе нижеда цадахъ ругелъул. СагӀид, жакъа буго рохалил къо дур хъизаналда жаниб. Жакъа буго рохалил къо нилъер росдал районалъул. Гьаб СагӀид гьадин чагӀи рахъине кколеб заман бачӀун буго. Цере кӀалъарацаги абуна, жакъа дагьа-дагь ккун СагӀидил хъвараб стихотворениялда гьоркьобги буго нилъер магӀарул мацӀги, миллатги, хьвадиги, чӀвадиги кинабго загьирлъулеб буго куц. Дагьа-дагь росулъ СагӀидда хадуб хал ккураб мехалъ, СагӀидица кинабго нилъер магӀарул чи кин хьвадизе кколев, кинаб миллаталда вукӀине кколев, щиб тарих, щиб история росдал, районалъул, Дагъистаналъул гьелда хадубги лъун, гьеб тӀалаб гьабун багарулев, гьал тӀахьазда жаниб хъван батила, хъван батичӀеб хадубккунги хъвала. Дица гӀемер пикру гьабулеб жо буго, нилъеца нилъ гьитӀинаб мехалъ нилъер эбел-инсуца школалде иналде нилъеда малъулаан кин хьвадизе кколеб. Хадуб школалда малъулаан, росулаан октябрёнок, пионер, доба устав букӀана, кинаб малъа-хъвай букӀана. Доба малъа-хъвараб жо гьабичӀогун танани, рокъой тӀадвуссине эбел-инсуде, не то что росулъ вукӀине, намус букӀана. Гъолда хадуб комсомолалда, партиялда гӀемераб малъа-хъваялги гӀемераб уставалги рукӀана. ГӀемерал рамкаби нилъер тарихги, миллатги цӀунизе букӀана, нилъецаго нилъее ургъун гьабулеб. Но жакъа халаб мацӀа, нилъерго рокъоб нилъецаго гьабураб гурони, нилъер лъималазе щолеб гьечӀо. Гьанже СагӀидица хъварабщинаб жоялъ хал гьабураб мехалъ гӀемераб жоялде тӀаде ракӀалде щвезабулев вас, гӀемераб жо, значит, малъулев вуго, лъаларезе ракӀалде щвезабулев вуго. Действительно, нилъер лъимал гуроги, балагьараб мехалъ нилъгоцин загӀиплъун вуго, хьвада-чӀвадиги кинабго, нилъер магӀарулазул миллатги кинабго бачине. МагӀарухъе щваниги, Махачкалде щваниги, гъоб загӀиплъи нилъерги буго. Нилъеда дун вохарав вуго СагӀид гӀадин чагӀи нилъер рахъун рукӀиналъ. Цебе гӀемераб заман дора гъварилъудалсаго рачӀунаан шагӀирзабиги къвадерхъабиги. СагӀид, ну, 18 сон бараб батила жакъа гъосие тӀубан. Гьел саназда байбихьун хъвадарулев вуго гьав, но нилъ успеть гьаричӀониги, нилъер лъималазениги цӀализе, ракӀалде щвезе букӀине, щиб миллат магӀарулал, магӀарул мацӀ кин бицине кколеб, жакъа нилъер лъималазда щай абилеб, жакъа гьоркьоб магӀарул мацӀалъул рагӀи абичӀо нилъерцин кӀолеб бакӀалъ, гьеб буго нич. Ну, гьелде бачӀунеб дагьаб загӀиплъи буго нилъер миллатги, магӀарул мацӀги. Гьанже, СагӀид, дуе кӀудияб сахлъи кьеги, рохел кьеги. Гьазул хъизаналда жани СагӀид вахъинчӀони, ресго букӀинчӀо. Гьазул младший эмен вукӀана, гьаб ТӀахьиялда, Гумбет районалда, магӀарулъ ТӀахьиялда гьев младший лъаларев чи ватиларо, цӀа гӀадан хирияв чи вукӀана, цинги гьесул бутӀа лъималги буго, досулъе лъималги рахинаро гӀемерчияс захӀмалъи, додин гӀадан хирияв чияс досулъе рахине. Хиралъиги, рокьиги, хинлъиги магӀарул миллаталдеги, хирияб росдадеги, хирияб районалдеги гьечӀони, гьадинаб тӀахьалги, гьадин рекӀелъе рортулел рагӀабиги чияс хъваларила ккола дида. Гъоб хъвазе ккани, гӀемер ургъизе ккола, гӀемер жоялъул анализ гьабизе ккола, гӀемераб бакӀалъе жиндирцаго байбихьун, значит, самокритика гьабизе ккола. Жакъа, к сожалению, гӀемераб бакӀ буго, конечно, нилъер магӀарул миллаталъул самокритика гьабизе кколеб. Но СагӀид гьадин час хъвараб жоялъул хӀисабги гьабун, нилъеца гьеб кинабго битӀизабила, хӀаракат бахъулеб буго кинацаго жиде-жиде рукъусан, жиде-жиде лъималазул лъималазда малъизе гьабизе, нилъер магӀарул миллат кинабго гьалдаса ккун хадубги дагьабги бечелъизе, дагьабги берцинлъизе. СагӀид, дуе сахлъи кьеги, рохел тайги, дуца бакӀарабщинаб материалги бакӀарун, гьел дур тӀахьал рахъине бигьаяб жо гуро. Гьеб бахъизе кканиги, гьеб гьабизе кканиги, букӀине ккола настойчивость, настырность, дур гьеб буго, нижер божи буго, значит, дуца нилъер росуги, районги, Дагъистанги тарихалдалъунги, гӀамалалдалъунги, малъа-хъваялдалъунги лъикӀаланго цебе ханлъи, малъа-хъвай гьабилин абун. Дуе сахлъи кьеги, рохел тайги. Цо гьитӀинабго сайгъат нижер хъизаналъа дуеги. Баркала кьураб рагӀиялъулги, сахлъиялда тайги киналго. Баркала, МухӀаммад, баркала, дуе сахлъи. Нилъеда лъала дагь цебегӀан гьаракӀ залда нилъеца кӀодо гьавун вукӀана Сулейман МухӀаммад Нурасул хъвараб «Иргадул тӀехь», гьаниб жаниб данделъи, тӀехьалда хурхун лъикӀаб таржама букӀана, бутӀрул буго гьесие рагӀи кьезе. Гьелда цебегӀанго щун вукӀана гьесул росулъе, цӀерекь букӀана данделъи, цогидаб тӀехь къватӀиб бачӀана хурхун. Сулейман гьабсагӀат жигарда хъвадарулев вуго, газеталда рахъуна кучӀдул. Гьанже дуе жеги хадуб-хадубккунги, росдал тарих хъвана, шигӀру хъвалел руго, дин хъвадаризе сахлъи кьеги Аллагьас, тавфикъ кьеги, дуе рагӀи. Гьанже анцӀила цӀилалъа дучи кӀалъанги ругелъул, щивас бицун, къиматги кьун бугелъул, нилъер СагӀид ГӀурдашевасе, дун вуго бищунго гьеле росуцоязда хадусеб бакӀ СагӀид ГӀурдашев лъазе кколев, лъазеги лъалев, цинги бакълъул рахъалда, нижер къибилаялъул рахъалда ккола нижее, цинги хирияб мегӀер, вали мегӀер, ЯсикӀо мегӀер, гьелда цебехун буго дица гъоб бицина, тарих бокьулев чи вугелъул, СагӀид ГӀурдашев, дица бугел бакӀалги бицине ккеларищ, гьелда цебехун буго ИчичӀали росу. ИчичӀали росу дир лъимерлъиялдаса хадусеб гӀумруялда, 1970 соналъ, дун медучилищеялде цӀализеги лъун, медучилище балъаргъула дунги вукӀун, инсуца дун тана росдал хӀораб боцӀуда ригьида. Ого-гой, гьеб жуец цебе чӀезе дохъе варатиги хъахӀал гӀолохъанчи. ГӀи боцӀуде гьадин жувазабизе ккани, гьеб боцӀудаги вукӀун, цо рахъалде доб нижеца, щиб, цояца нецайин абула, цояца никӀин абула, доб гьаб речӀчӀулел цоцахъ гьабун боцӀиги ун, дун ина вукӀана гъо боцӀи бакӀаризе. Гъо дие цадахъ дав кӀудияв чи вукӀана. Гьасул эменгӀан кӀудияв чи вукӀана гъов гӀумрудал, гъос абуна мун ине ккелила гьаб боцӀи сверизе. Гъов векьун инаго доб буцрахъ къварилъи лъалел чагӀи гӀемер ругогӀан дицахун Гумбеталдеса Латавиялдехун бачӀунеб нух буго. Цо чуядаги рекӀун цо 15 чи вачӀине вуго къаматаб, цо щибги гьабун тӀаде диде щоларого цо лъел бетӀералда. Дида вихьичӀев чи вукӀана гъов, вачӀун гьадинги гьавун цо щибла борхараб гьаракьаллъун кӀалъана, гьагъале дида Урдашин МухӀаммад лъараб бакӀ. Гъосул кӀалъайги, хадубни нилъеца ракӀцояз гӀинкъавина, амма махсараялдаги вукӀунаан мугӀалим. Гъодин мугӀалимзаби районалда киб хвел кканиги, гӀатӀилъи кканиги, кивго вачӀунев насихӀатчи, бетӀералъ вачӀани, кив вачӀаниги вукӀана. Гьединав чиясул вас инсуда релълъараб лъугьинчӀо вукӀине ресги гьечӀо. Дун бицун халалъунел ккогехун жинда цо кӀиго минут тӀаде гурин баларо. Дун цинги хӀалтӀуда вугеб заманалда нижер лъугьа букӀана халкъияб театр. ГьабсагӀат ичӀичӀайин хутӀун буго, цӀилилъ хутӀун гьечӀо. Гьеб театралъул хӀалтӀиги концертги гьабизе ккани, ЦӀилкӀадирица кквезе кколаан районалда тӀоцебесеб бакӀ. Гъоб ккезе кканани, гьанже дун цинги ругьунлъун вукӀана, кигӀанго дир тухумалъе гъоб рихараб букӀаниги, цинги исламалъул гӀалимзаби дора рукӀаниги, кечӀ бакъан букӀине ккеларищха гъоб концерталдаги театралдаги гьоркьове лъугьине ккани? Дица кечӀ ахӀулаан доб заманалда. Гьанже бождасул васият гьалин букӀана нижер Гумбеталъул «Казият» газета. Гъоб къунцӀун бачӀун, гьанже цо гъоб рокъоб хъван батичӀин, библиотекалдаги ун, гъоркьанги кӀвечӀебахъалги росун къунцӀун гьанже цо гъоб. Гъоб кечӀ жоха. Цинги гьасул гӀолохъана заманалда гьитӀинав гӀолохъанчи гьавги гьасул кучӀдул. Дуба лъил букӀана балъхъадерил насихӀат гуреб, гьудуллъи гурищ букӀараб, Салман? «Коммунизмалъул нух». Дозул газетаги бачӀун ан нижеца бачӀинегӀан, ГӀандибе рикӀкӀвани бачӀараб газеталъа къотӀун бачӀун ан нижер районалъул поэт. Гъожо кӀудияб жо буго Гумбеталъул чагӀазе гъодинаб, нужер Гъуниб, Хунзахъ гӀадал чагӀи гурелъулха ниж. Ниж цинги исламалъул Аллагьасде гӀагараб тӀалъиялда ругеб бакълъулалъидал, цинги гьеб букӀунаан нижер гъоб цӀализе. Гьанже гьев чи дир мугӀалим гӀадав чи вукӀана заочно. Дидаса гьитӀинав, дир васгӀан гьитӀинав, дида лъалев Урдашин МухӀаммадил вас, гьанже гъоб дица балъго жабидал жакъа къватӀибе кьолаго дица гъоб, гьасул тӀахьалги дир рокъор, гьанже дидаса лъикӀ лъаниго гьазда ТухӀатил къокъаялда Самбика, Самбика цо гъоб цебесеб тӀехь гьаб цо щун гьечӀо, кибе ара цӀие тӀехьин рикӀкӀана сон, жакъа ворчӀана лъолъухъа дун, метер лъолъие гьаб къасида гьаб тӀехь щвезабун дица лъолъухъе цӀализе. Цо халатал чӀумазда гьоркьоб букӀуна. Щай щвезабилеб дица гъоб? Гьасул тӀахьал руго лъикӀав имамасул насихӀатал тӀахьал. Гьеб гьанже гьанир нилъедаса ратӀалъарав вугониги МахӀмуд-афандица, дицаги цо гӀодор чӀаралъувги букӀана гьасул тӀахьазе кьураб къимат. Кидаго гьадин гьитӀинав гьав, цин нижер васгӀан гьитӀинав вугониги МахӀмуд-афандица цадахъ гьадин Союз писателалде инаго цогибалде вилълъанги вачӀунаан, магӀарухъа гьавги гочун ун, гьанже ГӀатӀиракьалде гьав щведал, харбузил или бахчабазул хури вукӀиневгойила ккола букӀана гьав, ккечӀо гӀаксалда ккана, гьал нижер къокъабазда гьоркьове ккана, нижер гьитӀинав вацлъун вуго гьав. Гьанже дие бокьилаан гьаб цӀализеха, ну, нужецаго цӀализе щивасухъе тӀехь щоларелъул, гьас инсул хабаде щвараб заманалда цӀалараб «Инсудейилан» абураб кечӀ. Гьеб дица лъабцӀул цӀалана гьаб гӀодовги вукӀун, дида цеве чӀана дов. дов Ордашин МухӀаммадги, досул гӀаданлъиги, дос куцарав васги. Гьединаб наслабазул вацас гьадинал берцинал насихӀатал, рекӀелъе рортулел назмабиги кучӀдулги хъвачӀого рукӀине рес гьечӀо. Кьеги дуе гӀумру, вохун тайги, дур 100 сон тӀубадал, дур тӀахьазул сиял, цоги презентация гьабулаго, кигӀан дудаса кӀудиял рукӀаниги гӀодор чӀезе нижееги щвайги. Аллагьас сахлъигун рохалида тайги, гьанив вачӀанщинав гьав кӀодо гьавунщинавги, гьанже бокьун букӀана гьаниб букӀине. ЦӀакъ рецц-бакъ, цо дав хьвадарлъаниле ккола, цоги къваригӀараб жоги абичӀо, дидаги ахӀулаан нижер районалъул бетӀер Гъалипов Гъалиб ГӀиса ХӀажиевич, гьевги вачӀине бокьараб куц букӀанаха гӀадамлъиялде, гьанже гьев вачӀинчӀолъи нижецаго балагьизе батила, гьев вачӀун вукӀарани кӀудияб рохелги букӀина, баркала гӀенеккаралъухъ. КечӀ дица нужецаго цӀализе тела. Гьаб буго чанаб страница, 117 страница цӀале нужеца. Баркала. Нужеца лъалеб буго, мун кечӀ ахӀулчи. Заводалъул руччабазухъе хьвадулел заман ахӀар. Сулейман, дур хӀадуризе рес буго. Иншаллагь, гьев бахӀарав гьавуго. Закария-хӀажи Хамаговасе. Закария-хӀажи вуго лъикӀав шагӀирги, лъикӀав росулъа, лъикӀав насихӀатчиги, вагӀза-насихӀаталъул рахъалъ гьасде вахарав чи гьечӀо, иншаллагь, къокъаялда жани, лъикӀав, духовный охрана гӀезегӀан хӀалтӀарав, хӀалбихьи бугев чи вуго, гьеб рахъалъ пайда малъа хъвайин рукӀуна Закария-хӀажиясул. Дуе баркалла, Закария-хӀажи, магӀнаялъ лъикӀал кучӀдулги руго. Иншаллагь, асул тӀехь гьоркьоблъулеб заманги букӀина. РекӀела хӀилъул диби. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Дун пашманго вуго, къваридго вуго, кӀалмедеги чучун чиябго вуго, чапараб гӀумру даварги гьабун, дова сапаралда сверулев вуго. Судулеб ракӀалъул рухӀ эрхун буго, рекӀел асаралъул асирлъун вуго. Арабгун букӀараб беразул бессун, буссунареб чӀалгӀен чӀамулев вуго. ЧӀунтун инахӀдилеб ургьиб ракӀ буго, унел ругел къоял рикӀкӀунев вуго. РикӀкӀада хутӀарал хиялаз хьихьун, хьулазул хьвадулел хьулалгун вуго. Хадарлъун черх буго, чурхъун хӀал буго. Чи пасалъиялда палакъги ун вуго. Пашманал пикраби почалдаги лъун, печалъул ккор гӀадин керенгун вуго. Дида СагӀидил гьаб рагӀаби цӀалараб мехалда ракӀалде щвана, 87 сон букӀана ккола дида, доб жеги партияги бугеб, хӀукуматги бугеб заманалда. Жиндир баркат щваяв вас ХӀамза, СагӀид-афандияс абуна, жив хӀинкъун вугилан абун. Цо-цо заман букӀунила цоябги ун, цояб тӀаде бачӀинеги. Гьеб заманалда бугеб хьвада-чӀвадиялъухъ балагьун халкъалде балагьалги рачӀунила. Щибаб хиса-вацалда гьедин бачӀанила. Гьаб хӀукуматги бихьулилин абун, партияги унила, заман лъугьанила. Гьелдаса хадуб хӀукуматги биххана, партиялъул ишги ана, мадрасалда хӀалтӀулев ана. Дове вачӀана Турциялдаса цӀакъго херав чи, гьеб абуна 20 соналъ цебе. Досда гьикъана ХӀабиб-хӀажияс, мун сундасайила хӀинкъулевин абун. Дос абуна, лъабго жоялдаса хӀинкъулеб жо абун. Аллагьасдаса хӀинкъулила. ГӀака бечӀчӀулев вугин абун, хӀама бечӀчӀулеб батиялдаса хӀинкъулила. Хьуялда гуссиналдаги хӀинкъулила. Аллагьасус хӀинкъи бичӀчӀанила, гӀака бичӀчӀулев ватилас, ватина абулеб жоялъул магӀна бичӀчӀичӀеб абуна. Гьанже дос кьураб саваб нижеда бичӀчӀичӀо, доб мехалда, гьанже бичӀчӀулеб буго. Гьаб заманги буго, цояб ун, цояб тӀаде бачӀараб заман. Нилъер умум букӀана. Нилъер хӀукумат хисана, нилъер хӀакимзаби хисана. ХӀакимзабазда цадахъ гӀамалги хисана. Халкъалъул рукӀа-рахъалги хисана. РукӀа-рахъин нилъер биххиялдалъун, нилъер эдабияб, маданияб рахъги нахъе ккана. Гьеб киналъулго хӀукму, гьеб киналъулго магӀу, гьеб киналъулго гьими, гьеб киналъулго магӀна бихьана дида СагӀид Ордашевасул гьаб тӀехь цӀализе байбихьараб. Нилъер гӀамалги, нилъер хасиятги, нилъер иманги, чучулеб боцги, рикӀкӀел бухӀиги гьеб чучулебалъун. Кинаб лъалкӀ нилъеца толеб бугеб, кинаб лъалкӀ нилъее тараб. ГӀумруялъул магӀна щай дун вижарав? Щиб дир бугеб? Щиб дир букӀинеб? Лъаларо. Лъаларо, рехсанищ нилъер умумуца? Умумузул, нилъеца рехсолел гӀадинан. Лъаларо, къойинищ нилъер лъимал, нилъер заманалда нилъ къолел ругел гӀадинан. Лъаларо нилъер къисмат метерисе кин ккелеб. Жакъа бугеб хӀалалъ балагьараб мехалда, ахӀулев тавбуялде, ахӀулев хӀинкъиялде, ахӀулев насихӀаталде, ахӀулев насихӀат къабул гьабиялде. Гьеб кинабго бихьулеб буго нилъеда. Гьасул насихӀаталъулъги, гьасул гӀакълуялъулъги, гьасул иманалъулъги. Гьаб тӀехьалъул хӀакъалъулъ хъвазе бегьила цо чанго гӀилмияб тӀехь. Гьасул щибаб асар буго гӀилму. Муъминзабаца Аллагьасул каламги рехсола, хӀадисги рехсола. Аллагьасул каламги, аварагасул хӀадисги бичӀчӀиялъе сабаблъун рукӀуна шагӀирзаби. ГӀалимас как малъизе бачӀунеб, как базе малъулеб батанани, шагӀирас малъула. Гъоб как буялда гъоб ккезе виялъул ваккалъан бугеб кӀвар. ЧӀахъаги нилъер шагӀирзаби, гьунар кьеги гьезие, лъикӀаб лъалкӀ тезеги, лъикӀаб гӀамалалде нилъер гӀолеб рачинеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Баркалла, баркалла. МагӀарул, гьанже ахиралде щолеб буго нилъер мажлис. КӀалъазе вачӀарав чагӀиги абзат нилъеца махьан гьарила. Цоги абизе бокьун буго, гьаб ТӀагьират къватӀие ана. 4 августалда гьабго залда, иншаллагь, буго ТӀагьират Жалалхановалъул тӀехь вокьулъиялда хурхараб данделъи. Рес ккарал чагӀи рачӀине ккела. Яги лъазавила, сагӀат 2-ялда, 4 августалда. Ва гьаб залда, иншаллагь, цо рес ккани рачӀаха. ТӀагьиратил тӀехьги бачӀун, гьелъул кӀиабилеб тӀехь буго. Гьале дица байбихьуда букӀараб МухӀаммад Нур МухӀаммадовасул Сочинскиясул тӀехь, гьалал тӀахьал нужее щвезе руго, гьабсагӀат МухӀаммад хӀадурун вуго, гьечӀищ, МухӀаммад? Гьале гьаниб аскӀор руго. МухӀаммад, дуда баркулеб буго цоги нухалъ, лъикӀаб гьаб тӀехь къватӀибе бачӀун буго, лъикӀаб гьанир руго асул таржамаги, жиндирго кучӀдулги, гӀемерисезда лъала асул кучӀдул, цӀалуна, къокъада цоцахъе кьола, ритӀула, лъикӀал кучӀдул руго, нужеца щивас цӀалун кьезе бегьила къимат. Амма жакъа къоялда МухӀаммад вуго таржамалъул тӀогьив, махщелда, кутакалда, магӀналда гьарулев вуго. Цо дир пикру буго, гьеб буго кучӀдулги таржамаги цӀалулел киназул пикру. Нужецаго цӀале, цогидаздаги абе, гӀемерисез абуна, бачӀун бугин рагӀанила жиндир щвечӀин абун, тиражги буго гӀураб киназего. Я. Гьочосеб 25 район, 25 росуги буго, бищунго гӀакълу-гӀелму бугел гӀадамалги гӀемер рукӀана кидаго, жакъаги руго бахӀарчал. Вот, гьединан, щивасе щвезе буго гьаб. Гьанже ацӀалъа кьолеб ИчичӀалиса СагӀидил эбелалъул вас ГӀабдул СагӀидил. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Жакъа нилъ данделъун руго нилъер вас, вац, гьудул-гьалмагъ Ордашев СагӀидил иццазухъ хъвец-хъумахъал абураб тӀехь къватӀибе биччаялъул хӀурматалда гьабулеб данделъ. ТӀоцебесеб иргаялда баркала кьезе бокьун буго киналниги СагӀидил гьудул-гьалмагълъи, цинги гьаб къалам цоял, гьаб берцинго гьаб нухда бачине рачӀаралъухъ. КӀиабилеб иргаялда СагӀид цевесев чи кколелъул, батӀаго дица гьасул поэзиялъеги гьасул махщалиеги къимат кьезе ккеларо, гьелъие къимат цере рахъарацаги кьуна, амма цо дагьал рагӀаби дицаго абичӀони бегьиларо. Цере рахъарацаги бицана, гьав вукӀана гьитӀинаб махщалъго хъвадаризеги, хабаралъеги, кӀалъазеги цӀакъ махщел чи гьитӀинаб махщалъ. Цо бицина дица гьасул хӀакъалъулъ, инсул эменги авги нижер росу рагӀала ругел хабзалда гьоркьоса кӀиявго инаго гьав ункъо-цо барав чи дос кверги ккун инагун гьас абун буго досде, Ордаш, дагьан абун буго, цо жо бицинищин дица дуе. Бице ха, дир вас, абун буго дос. Гьагъал гъоркьа ругел, гьал басриял гъоб жинда лъаларел абун буго. Гьал тӀаса ругел, гьал цӀел гӀадин ругел жинца чӀварал чагӀаз. Вел, камила дос дица нанси мунагьчула дица. Гьазул гъоб гӀемер тухумго цо рагӀи пагьму. Валлагь, дир вас, гьан абунила, гӀемераб хабарги бицанила нилъер гӀагарлъиялъ. Амма гьаб дуца гӀадинаб кӀудияб хабар бицарав чи гьечӀо. Гьедин буго, нилъерго чуги, нилъерго чиги, нилъецаго вецц рекъараб гьечӀин абун буго умумуца. Гьасул хӀакъалъулъ рахъаразги бицина, хадур рахъаразги бицине батила. Сахлъи асиеги кьеги, сахлъи нужееги кьеги, гьав кӀодо гьавунги, цинги гьадинал хъвадарухъан кӀодо гьарунги, данделъи гьабизеги, гьеб нухалъ бачинеги, азар-азар баркала нужееги буго. Сахлъи асиеги кьеги, ахирал абизе бокьун буго. Сахлъи кьеги магӀарулазе, Аллагьас магӀарулазул цолъи цебе тӀеги, магӀарулал гъункаги, магӀарулазда гьоркьоб вацлъи, талихӀ, сахлъи кьеги. Амин, амин, амин. Гьанже, хириял магӀарулал, гьанже рачӀаха бицинин цоги хутӀараб рагӀи гьабизе бокьарав чагӀи. МухӀаммад Якъубов, вачӀаха цо кӀиго рагӀи гьабизе. Нилъер гьабсагӀат бузнаса нухул гӀемер бицуна, гьениб хӀаракат хӀалтӀулел чагӀи руго, гьудулчӀо, нужее баркала. Марафон букӀана, нациян, гӀезан хӀалтӀи гьабун буго. Аз бакӀана Аллагьас, иншаллагь, гьеб нух рагӀалде бахъараб мехги бихьин нилъеда, иншаллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял диналъул вацал, хӀурматиял магӀарулал, хӀурматиял миллатцоял, хӀурматиял шагӀирзаби, гьединго хъвадарухъаби, гьединго ручка-къалам кодоб босун бетӀер хӀалтӀизабизе гьелда тӀад пикру сверизабурал диналъул вацалгун яцал. Гьалеха, жакъа кӀудияб тадбир гӀуцӀана нилъер СагӀид Ордашевас, нилъеда цебе гьал киналниги хъвадарухъабиги, гьалцинги шагӀирзабазеги лъикӀаб къагӀидаялъул рахъал киналго лъала СагӀид Ордашевасул. Цо чамалиго моцӀал цере заманаялъ СагӀид Ордашевасул диеги цо бицен ккун букӀана. СагӀид Ордашев, СагӀид, дуе бищун гьаб шигӀрабазул асарал кида къватӀир рачӀула, кинаб къагӀидаялъ дуе гьал къватӀир кьола дур бетӀералъ абун, цогидаб бицин ккараб заманаялъ гьес абуна, валлагь, дие ккола жив мастер вихьила, тӀохал гьаб дов лъолев, агъа магӀ кьабулеб мехалъ, агъа квартӀаги килищалда щолила, гьал килщал гьелъ кӀодолъарал ругила, гьагъа бакӀалда бачӀунила цо чарайкӀила ватӀаналда я цинги дуниял тӀабигӀаталда, яги цинги кинабниги рохь гӀалахазда гьабураб цо кӀиго мухъ. Гьанчи гьалъул гьабизе жо чӀван квартӀаги гӀодоре щолила, гъов квартӀаги цояб килищалда щолила, гъоркье рушиялъ босун цо кӀиго махъ хвалила. Нахъаго вачӀун магӀал кьабун, хӀалтӀи продолжаться гьабулила. Ай, дица абуна, СагӀид, жехали гьаб къагӀидаялъ 17 районалда тӀад халкъ хьвадизе бугеб. Гьелъул хӀакъалъ Аллагьас абунги бугелъул Къуръаналдаги хӀадисаздаги, гьеб нухаса добахъ ина, цӀунцӀра букӀа гьеб, хӀайван букӀа гьеб, боцӀи букӀа гьеб, гӀадан букӀа гьеб, щив вукӀа ина вугониги, гьеб къиямасеб къо щвезегӀан гьеб лъица щиб кумек гьабунаниги, гьеб бакӀалда гьеб дуе ажрулъун хъвала букӀизе буго ахир къиямасеб къо щвезегӀан. Жехали, СагӀид Гьордашев, нижее цо шарайчӀеб шигӀрабазул рагӀабигӀанги кье, садакъатул жарияни гьесул итак бачӀола, рузман сордоялъ бачӀола, дун балагьула. Нижеда цадахъ вуго диналъул вац ккола гьев цӀакъ, гьелъие кӀвахӀги бахъарав, миллатги гьабурав. Цинги гӀаммаб нух бугелъул, цинги гьеб гӀаммаб нухалда кӀвар кьолел диналъул вацалги, агьлабиги, къокъабиги, машаллагь, гӀемерлъунги руго нилъер. Цогидаб жо гьечӀониги, диналъул вацал, гьанже СагӀид Ордашалдаса дун довахъ ина цо дагьабго, щай абунани, Северо-Кавказский нилъер ругоха диналъул вацал, гьанже чачаназул абила, гьединго ингушазул абила, Северная Осетия, Алания, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия. Гьеле хер ункъабго нилъер соседний братских республикалдаса гӀадамал рачӀана 14-абилелъ нилъер гьеб марафоналда. Жиб-жиб халкъалъул жамагӀаталги рачӀана. ЖамагӀатазул представитель выступатги гьавуна. Гьале гьанже гьаб бакӀал жанибе цо балагьараб заманалъ гьанив выступать гьавурав чи вихьулачӀо, по-моему, ратизеги бегьила. Сулейман МухӀаммад Нуров. Да, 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 гьале, диналъул вац. Гьединаб къагӀидаялъул выступление букӀанаха, МухӀаммад Сулейман Нуров, дуе бихьанаха кинаб берцинаб мажлис нилъеца тӀобитӀараб гӀаммаб Аллагьасул байтулмалалъул нухде, Ахалтинский ущелье, точка номер 1. Хириял диналъул вацал, дица гьанже халат гьавунани дун чӀалгӀизе бегьула. Гьедин дица абураб заманаялъ СагӀид Ордашевас бузнасан нухалда тӀад абурал, садакъатул жариялъе абурал рагӀаби гьебго сордоялъ, гьеб дица абурабго сордоялъ хъвазеха дихъ хириял рачӀана нилъер СагӀид Ордашевас. Гьаб гьадинаб жо букӀула, ручка кодоб босиги, гьаб шигӀр гьабиги, гьаб бокьа-бокьарал гӀадамаздаса бачӀунеб жо гуро, диналъул вацал. Гьаб бакӀал жанир шагӀирзаби кӀудиял таланталъул, кӀудиял махщелалъул, гьаниса дорахъ руго, гьадин дорахъ руго, киналго гьал жаби шагӀир ккола нилъер шагӀирзаби. Нилъеца гьазул къимат гьабизе буго. Гьазда гьоркьоса жакъа кӀиябго тӀехь къватӀиб кьурав, дир жал гьаб тӀехь цӀализе заман гьечӀого, заман букӀарабани гъоб тӀехьалда жаниса бицинегӀан дица. Амма дие гъоба жаниб бугеб имам Гъази-МухӀаммадидасаго байбихьун, имам ХӀамзатидаса, имам Шамилидаса, имам Нажмудинидаса, гьал имамзабазул хӀакъалъулъги цо-цо жал гъура жанир рукӀи дие лъана, дица вопросал кьураб мехалъ, гьес кьурал ответалдаса. Гьанже дие лъана гьениб жаниб бугеб цинги цо-цо асарал, допустим, гьанже бузна нухалъул бугелъул суал, кӀигӀур жо болеб бакӀалда лъураб кьуялъул тӀоцебесеб тарихалдалъун. Гьебги лъана дие. Ну, гьеб тарих гьанже нотӀа абунани, бокьани абила дица. Гьеб ккоха имам Шамилица тӀоцебе 1829-абилеб соналъ лъун буго гьеб бакӀалда кьо. Гьеб тарихалъул гьединал цо-цо жалги рехсолел руго нилъер СагӀид Ордашевас жиндирго тӀехьалда ва хадур рехсезе нияталдаги вуго гьев. Гьанже нилъеца гӀемер халат гьабиларо, гьаб бузнасан нухалъул гьес абурал рагӀаби рикӀкӀила нилъеца. РачӀа, магӀарулал, шагьра бихьизе. Шамилил лъалкӀазде лъугьунеб бугеб. Лъелго умумул гьаб гӀодоблъиялде гӀасрабаз хьвадараб сухъмахъ нухалъул. Сверухълъи берцинаб бузна магӀарде, бухье сапар, щва нуж шагьра бихьизе, шагьаралде нахъе магӀарулазе, мазнил дагьлъудасан данде бахъулел, даиман нигӀматлъун нахъе хутӀулел, халкъияб нухалъул бихье хал гьабун, халкъалъул квербахъи кумекалдалъун, киридахъ бахӀарзаз бугеб бахъулел. Раха, мугӀрул цӀумал, бузна магӀарде, бихьун гӀахьаллъизе гӀаммаб ишалъулъ, гӀатӀиракьун мугӀрул цолъизарулел, цебегосеб болнух бугеб цӀилъулел. Босиха багьадур Дибировасул, Дагъистаналда цӀар машгьур гьабураб, машина унареб лъела нухалъул, лъугьараб шагьрадул шаклу бихьизе, Шамилил бо гӀадин, байрахъал рорхун, бахӀарзал рихьизе хӀалай рахъарал, хӀалтӀулъ жавабчилъи жиндир мухӀканаб, МухӀаммад Камилил кверал росизе. Кьурабиги гӀанлъун, щобалги рорхун, Шамилил ирсилаз умумузул нух, имамасул лъалкӀал цӀуналаго ун, цӀи гьабун бахъулеб, бихьун руссине. МагӀарул яхӀалъул бахӀарчияб иш, бахӀарзазул жигар жакъа нилъее, жидер кӀваралдалъун, кӀвахӀ-кӀиялдалъун кӀудияб нигӀматлъун буго лъугьунеб. МухӀаммад Камилил камилаб гьунар, кквела халкъалъ борхат байрахъ кинигин, бузнасда нухалъул халкъияб цӀаргун цӀунила халкъалъ цӀар Дибировасул. СагӀид Гьурдашев, 2022 сон, июнь моцӀ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Гьанже ая, кӀочен жугьавила, гьазда лъала, 1 августалда, гьанже дуде лъазе гьавулев вуго, дур тӀехьалъул презентация буго гьаниб. Дуде лъазе гьавулев вуго. ЯчӀиде кӀочон туге. КӀочон туге. Гьав рачӀиде, воре, воре, мун ячӀа. Гьанже гьайратца жинцаго ахӀулев вуго, кӀочон. Гьанже цо кецӀ рагӀатӀулев вуго, МухӀаммад СагӀид, цо кецӀ цо. Дие бокьун буго гьаб цӀияб тӀехьалдасан цо кечӀ цӀализе. Гьудулзаби. РукӀана гӀумрудул саназулъ дирги сахал гьудулзаби гьаб дуниялалда, гьаваялда цӀумаз тӀаваф киниги, гьалъие сверулаго сардал рогьарал. Саназул сапараз гӀедегӀун унеб гӀумрудул гьакида гьалмагълъи ккарал, гьитӀинго гӀагарлъун цадахъ гӀуралги, гӀолохъанлъиялда лъай-хъвай ккаралги. ГӀолохъанлъиялъул лъалкӀал толаго, лъачӀого тирарал талихӀал соназ, таличӀеб яхӀалда хӀур хъвазе течӀеб, хӀубазе бикӀун тана рекӀеда сияхӀ. РукӀана рикӀкӀада чияр ракьалда, чадил мочӀу бекун цадахъ кванарал, цоцазул пашманлъи рохел бикьарал, бокьани рухӀ кьезе хӀадурал васал. ХӀур хадуб толаго талихӀаб заман, тарих хӀайранлъизе ана хӀалакун, хӀалихьалъиялъул лъалкӀазухъе ккун, лъикӀлъи квешлъабаца квегъулеб хутӀун. Баркалла. Баркалла, баркалла. ЛъикӀаб кечӀ буго гьудуллъиялъул хӀакъалъулъ. Хириял магӀарулал, гьаб нилъер залалда вуго нилъер Дагъистаналъул машгьурав хъвадарухъан, драматург, шагӀир ХӀажи Сайхуев. Наци гьесул бачӀараб тӀехь. ХӀажи, баркулев вуго дуда гьеб тӀехь бачӀинги, нилъер рахъалъан киназего презентацияги букӀана гьелъул, данделъиги букӀана. ХӀажи Сайхуевас тӀоцебе борхана гьеб суал Шамилил вас Жамалудин хӀакъалъулъ. Гьединго КьохъаӀ МухӀаммадил хӀакъалъулъги ХӀажияс тӀоцебесеб асарал хъвана, лъикӀаб асар. Гьев вуго жакъа хъвалев вугев нилъер машгьурав драматургги хъвадарухъанги. Дуе цо кӀиго рагӀи абизе ккела. Амма бащда иччичӀариса вуго, бащда рикӀкӀваниса. Салам алейкум, магӀарулал. ХӀакъикъаталдаги дун бащда иччичӀариса вуго, щиб букӀунеб, дир кӀудияв инсул эмен ячун рикӀкӀваниса вугун, чӀунго рикӀкӀвани. Гъоздасаги 10-12 соналъ кӀудияв гӀадамалги рокьи ккун буго гъосул. Цинги цо росулъа цоги росулъе кьолей йикӀун гьечӀо гӀадан доб заманалдаха. Гьанже витӀун буго иччанисев жамагӀат вас, инсуца вас гӀатӀалъуб ккун рикӀкӀвани гуро чӀоларого, цинги витӀун буго тӀуе. Досул цинги абун буго, ле, букӀунаро, кьоларин абураб мехалъ, цинги рикӀкӀваниса суал кьун буго цеве, иччанивги вачӀун, пахьбухъани, гьанив росулъги чӀани, жидеца яс кьезе йигин абун жамагӀаталъ. Гьанже гъоб гъозе берцин бихьун гьечӀоха, вачӀун кинха чӀунев бихьинчи чӀужуялда хадуйинги абун, ун буго нахъего руссун гьаб бакӀалда. Гьаз рехизе рехун рагӀанищ гьез абураб жо, нужер тухум-кьибил, цинги Гьединаб жо кин букӀинеб, гьез абуна гьадинги абун. Доз эменги жоги гьеб къваригӀун гьечӀо, кьоларо жидеца ячунарел ясин абунгел, дова гӀин тӀам букӀунго хавав, щибаб жамагӀаталъ бицинилан. Цоги кӀанцӀун вачӀизеги вачӀун гьас абун буго, жив инзе вугин абун. РикӀкӀвани инзе вугин, гьев ячун рикӀкӀвани вищизе вугин. Амма гьесда пахру бухизе лъалеб букӀун гьечӀо. Гьес вачун вуго ГьоцӀалъа ХӀайрула абурав жидерго гьоболги, мастер жидерго дова вукӀана. Гьев вачун рикӀкӀвани вичӀун вуго, гьев гьедин ккараб буго нижер рикӀкӀвани. Дица бицана гьас иш чӀалисевин абидал, кинлъун иш чӀалив ккараб, рикӀкӀвани ккарав. РикӀкӀванисез иш чӀалисев абула, иш чӀалисез рикӀкӀванисев абула, гьоркьов хутӀун. Дуйго пайдаяб рахъ бище. Гьав, дие гӀагарав чи вуго дир. Цинги баркула гьасда тӀехь бачӀинги къватӀибе, сахлъиги Россия, кӀудияб баркала буго, жакъа бакӀалда нилъер президенталда гӀахьаллъи гьабун буго дир гӀагарай гӀадан, Исаида цее ккола гьасул эбел. СагӀидил эбел. Гьелъие баркала кьезе бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда, сахлъи хутӀаги рухун тахъалас, гьадинал гьанже вас гьезавуралъухъ гьесие тарбия кьуралъухъ. Нужее баркала. Баркала. Гьуре, гьеб дирги гӀайиб ккана, Дамакъа СагӀид дица гьавичӀо, гьанже дуца гӀайиб гьабуге, гьелдаса байбихьизе кколан, рачӀа цо тӀадеги рахун, гьей гӀадамалъе хъат базе цоги нухалъ хъат чӀвайцо. Кинабго хъат чӀвазе. Дуе баркала. Гьав васасухъ гьав гьунар бугев, бахӀарчи магӀарулазе кьуралъухъ гьав машгьур шагӀир. Дуе сахлъи, дуе сахлъи кьеги Аллагьас. Гьанже рагӀи кьезе буго, гьаниб цӀарги расун букӀана Рукъият Асадуллаевалъе. ИшичӀалиса нилъеда лъалел лъабго шагӀир руго: ХӀабиб Мусаев, Рукъият Асадуллаева, СагӀид Ордашев. Жеги ратизе бегьула. Рукъиятилги чамалиго тӀехь хъваде бачӀана дагьаб цебе, штабалдаги букӀана, нилъер Дагъистаналда бугеб Единая Россиялъул штабалда букӀана данделъи, асул творчествоялда хурхараб. ГӀезегӀанчаги рукӀана, кечӀ-бакъанги рукӀана, лъикӀаб къиматги кьуна данделъарас Рукъиятил асаразе. Рукъият, дуе сахлъи кьеги. Рукъиятги йиго жигаралда кинабго магӀарулазул тӀоритӀулел тадбиразулъ гӀахьаллъулел гӀадан. РакӀ-ракӀалъго дуе баркула, Рукъият, дур тӀахьал къватӀир рачӀинги, дуеги сахлъи кьеги. Баркала, МухӀаммад Ибрагьимович, Аллагь разилъаги, сахлъи кьеги. Ассаламу гӀалайкум, киназего, дир хириял магӀарулал. Дун йохарай гуро жакъа дир вацасул кӀиабилебги тӀехь къватӀибе бачӀиналдасан. Баркула, СагӀид. Дур тӀахьалги хадур гӀемерлъаги, рагъун щулалъаги, къалам бегьерлъаги. Цинги СагӀидил кучӀдузулги, СагӀидилги дица бициндаро, гьанже церехъабацаги бицана, киназдаго лъала гьеб. Дица цӀалила СагӀидица эбелалде гьабураб кечӀ. Дирго инсул яцалъ. СагӀидица дирго эбелалде. Эбелалде. Эбел, дур гьурмада гьел кӀалаби рикӀкӀине щварабго, щаклъи ккола дир. Щуявго васасул сайгъатал ругин, лъуназ данде гьарун, дуца цӀунарал. ЦӀикӀкӀун ратараб гурукӀарал кьерал, кьертӀун валагьула гьезухъ ричарго. Нижер гӀайибазул гӀузрабаз лъурал, лъалтӀал ратилин ккун раккарал къватӀир. КъазикӀал раккарал хъахӀал расазги хъвала дир ракӀалда рукӀкӀеналъ гӀадин. Ратизе гурин гьел нижер гъалатӀал, гъалазда гъорлъ тарал гъулбасалилан. Гъулухъал беразулъ бихьула дида бахьи гӀураб бихьун гӀорцӀун гьечӀеблъи. ГӀажаибаб берзул балагьиялъулъ баянлъула рекӀелъ бугеблъи рокьи. БахӀараб замана захӀмат иналъул, загьираб гьеб хӀасил халлъула рекӀелъ. ХӀалхьи хвезабурал хасалил сардаз свине гьабураб нур сузула каранлъ. ХӀеренал квераца кодоре рачун, Кинида рущарал щуялго чанцӀул. ЧӀамул кваназе кьун, кинидахъ кӀусун, кӀикӀараб чан гьуллак кверсо базегӀан. Рахъун киридасан карандаги къан, канлъи биччазегӀан бачараб чан ах. Бадисан гирулел магӀил гаралгун, гор чанцӀул сверараб сардил макьу тун. Сабураб гьурмадул гьимиялда гъорлъ гьитӀинабго тӀанкӀалъ тӀатинабула. ТӀолабго гӀумру кьун гӀезаруниги, гӀураб жаваб нижер жеги щвечӀеблъи. Щуявго васасул баркала, эбел, бахӀараб гӀумру кьун гӀезе гьарурай. ГӀазизай, хӀалимай, хӀеренай эбел, дур хӀурмат цӀунизе хӀадур руго ниж. Гьаб кечӀ буго СагӀидил тӀоцебесеб «РекӀел ахӀи» абураб тӀехьалда жаниб, кӀиабилеб тӀехьалда инсул гьаб руго, хвасул бугониги дица жакъа эбелалде гьабураб цӀалана. Кидаго, киналго шагӀирзабаз батила гъоб эбелалде кечӀ хъвалеб. Эбелалдеги ватӀаналдеги кечӀ хъвачӀев шагӀир цониги ватиларо. Дир батӀаго ракӀ балелъула эбелалъул кечӀ. Цоги ругищ гьаризе, шагӀира гьаризе, церахъин рокьула. Гьоркьор лъарал. Рахъалъа баркала кьезе бокьун буго СагӀид Ордашевасе, щай абуни гьеб ахирисеб гьес гьабураб гьеб эбелалда абураб кечӀалъул дица рикӀкӀула тӀоцебесеб бакӀалда шагӀирзабазда гьоркьор гьеб ЛъикӀаб пасихӀат кечӀ. Жеги дир гьадин гьаб къайдаялъ магӀу гирун букӀинчӀо, гьаб магӀу гириялъе цо асар инчӀони гиризе ресул. Аллагьас кӀодове СагӀид Ордашев, диналъул вац. Эбелалда гьел рагӀаби, гьеб къайдаялъул къуватал чвахарал ракӀалда жаниса гьесул асар букӀинчӀого ун буго гьеб. Нилъер эбел йиго, нилъер киникӀи рикӀкӀарай, гьаб бакӀалда аскӀовги гьелда бер чӀвазе балагьизе кӀоларого, гьабуна дица гьаб бер балагьиха. КӀудияб асар кьуна СагӀид Ордашев гьал рагӀабаца, гьал гӀодор чӀарал залалда ругел шагӀирзабазги, гьал диналъул вацалазги. Баркалла. Баркалла. ЖабрагӀил цӀализе вугищ рагӀи? Иши чӀеласа, гьанже Дом культуралъул хӀалтӀухъан рагӀи чӀечӀо ресин. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Гьалбищани поэтазда хадур кӀалъазе, конечно, цӀакъ захӀмат букӀана, бугони цо кӀиго рагӀи абила киян, дица халатги гьабилалъун. Так, ниж чӀухӀарал руго, нижер ичӀчӀел, гьав СагӀид ГӀадинович поэт вукӀиналдаса. Дица рикӀкӀуна гьав СагӀид, цогиязда мекъи бихьуге, цо гӀадал Дагъистаналго пасихӀав, мунагьал тӀокӀав поэтлъун. Вообще дица гьев тола 21-абилеб гӀасруялъул Гомерлъун. Цинги ниж вообще киналго ичӀчӀаби цӀакъ чӀухӀарал руго ва рохарал руго гьав СагӀид нижер росулъа вукӀиналдаса. Кьеги гьесие, гьесул эбелалъеги, киназего, гьезул эбел-тухумалъе, киназего сахлъи, гьадинав СагӀид хӀезавуралъухъ. СагӀидиеги кьеги сахлъи, 100 сониян сахлъи, нахъеги гьадин тӀахьалги хъван нилъ рохизаризе. Цо гьитӀинабго культуралъул рахъалъа дица баркула дуда цоги нухалда дирго рахъалъаги, ичӀчӀел культуралъул рукъалъа хӀалтӀухъабазул рахъалъаги. Нижеца хӀадурараб цо гьитӀинабго сайигъатги буго дуе, СагӀид. Цо по техническим причинам цо дагьаб гьеб кватӀулеб буго, нагагьанго свет гьабичӀони, лично дица дуе рокъове бачӀине. Баркалла, Аллагь разилъа. Хириял магӀарулал, нилъер щивасул вуго къокъаби нилъ гъорлъ ругел, гьанив Салман ХӀасалаевича бокьун буго рекӀел ахӀи къварилъун рахъалъан цо кӀиго рагӀи абизе. ХӀурматиял магӀарулал. Дир чӀухӀи, дир бухӀи бучӀайрул нуж. МагӀарулал, гьадинаб хъадарухъабиги, гьадинаб шагӀирзабиги, щибаб рахъалъ гьадинаб данделъи гьабулел, шагӀир рукӀаго магӀарул мацӀ тӀагӀунаро, тӀагӀинеги рес гьечӀо. Гьеб тӀагӀине толарезда гьоркьоб тӀоцебесеб бакӀалда яхъун чӀарачӀо нилъерго аху Шамилов. Аллагьас гьатӀикьеги, рохила мерабеги, лъималазе йохиги, рукъалъе йохиги, магӀарул мацӀ цӀуни, магӀарул мацӀ кӀодо гьаби, магӀарул цӀар кӀодо гьаби, цӀар дур цӀадазда гьоркьоб бахъи. Хадуб. Гьеб магӀарул мацӀалъухъ хъали щинаб жо хъали. Жаниб лъун гъолъул анализ гьабулеб. Гьагъаб рекӀелъе жаниб, жиндирго чорхолъе жаниб гъобги бессизабун, гъоба жаниб рукъги ккезабун, гьагъаб рукъор жаниб къай гӀуцӀцӀулеб гӀадин, берцинлъи гьабулеб гӀадин, бахӀаралъ къачӀани рукъ гӀадин, тӀахьалги къачӀан, гьунар бугев чи, гьунар къватӀибе бахъизе кӀолев МухӀаммад вилълъеги кӀудияв. ХутӀарал гьаб хъадарухъе шагӀирзаби руго, лъимералъ гӀадин ракӀги бугел. Чорхол жаницинги кӀудияб асарги жан бащхъун рукӀунел. СагӀидица абухъе, макьабухъе, рищунтухъе цӀиб рагӀи тӀаде бачӀунел, цӀил-цӀираб пикраби рижунел, эбелалъеги, ватӀаналдеги, сунтӀего кечӀ-хъал шагӀир руго шагӀир. Амма шагӀирзабазе тӀана мер хъаларун инсул рахъалъ гьечӀо. ХъачӀунелги кӀарачӀо, гъоз хъала, имамзабазда хъала, наибзабазда хъала, рагъухъанасе хъала, эмен дагьваранта. Эбелаги нилъелъидал гъов, я. Хъаниги. Ухо, гьесинги шагӀирзабаз нилъеца абизе ккола, магӀарул мацӀ цӀунун буго. МагӀарул мацӀ борхизабун буго. А руччабаз гьаниб жаниб чӀей-руба хъаларел гӀодор чӀаразда, нужерго ясазде малъизе ккола, мацӀ тӀагӀинабулев чагӀи нилъ. Пачалихъ гьечӀо. Пачалихъ мацӀ тӀагӀинабула. МацӀ тӀагӀинабула эбелалъ. Кинидухъ ахги бачинчӀони, кинидухъ рахь, кинида жаниб мокъиде къо рахь кьолеб мехалъ. Ва лъимералъе халкъиял курзулги цӀаличӀони рукӀана. Ва дир бабал, дир бабал, кьижа-кьижа гӀанами берцинигун. Гьор бикӀунеб жалбун ретӀулъаса, гьебги рикӀкӀунеб гьечӀонани. Цинги малидалъул жалги гьаракье бахъинчӀони, зикрулъи гьаракь бахъинчӀони, курруккаги кьун, нужедаго бихьун батилаха, эбелалъул какаха холеб буго лъимералъ, гьитӀинаб лъимералъ, жеги 9-10 моцӀцин бачӀеб лъимералъ, гъоб кьечӀун хахулеб гьечӀо. Щиб жо? Срукка кьолеб буго, хахман хахулеб буго. ГьетӀерусунул лъимал. Гьеб гӀайиблъи буго эбелалъул. МацӀ тӀагӀине тезе бегьула. МацӀ тӀагӀине танани, о, тӀадугес. Аххан ботӀролъ гӀарш басивун нужеда дица кьураб мацӀ щай, эбел, дуца тӀагӀине тарабилан абизе. Гьелдаса хӀанкъи. МацӀ цӀуне, дир магӀарулал. МацӀ кӀодо гьабе, дир магӀарулал. МагӀарул мацӀалъул ункъо цӀар буго. РахӀжал мацӀ, магӀарул мацӀ, авар мацӀ, бол мацӀ. Бол мацӀ гьеб буго рагъул мацӀ. Гьедин цӀар кӀодолъиги бахине бачӀараб мацӀал тӀагӀинабизе кӀочӀей, гьанже нилъ ругьун ругьун мацӀ тӀагӀун буго. Нилъго руго хӀаракат. Оцо борхи кӀалде ван къокъ бихьана нужеда. ЧӀирчӀилиги бокӀун, кӀалде инеги бокӀун. Гьедина жугьун лъеги, нилъго ахӀкизе руго тӀагӀун буго. ТӀагӀун толаро, гьалда динал данде руссинал гьарун руго, хехго. Гьаниб нилъер диналъул яцалъул букӀине буго. Цинги нилъерго бахуца дуба 11 лъабун буго. МацӀ цӀунили. ЦӀуничӀо нилъ мекъи ккезе. Гьари буго мацӀ цӀуни. МацӀ цӀуни гьалда рахъун руго, хаситлъиги рохел амир гьабиги, лъикӀал цӀунуго нилъ, нилъерго мацӀ цӀуни. ТӀаде жоба гӀарабазда кӀочӀун нилъер мацӀ тӀагӀине. 500 сон магӀарада гьоркьоб исламил дин тӀибитӀун. Гъозулги рукӀар гьадин цӀалин, дин махилги мацӀ тӀагӀине, щай гъоз тӀагӀинаб букӀин. Гьанже гьал трубкабиги, гьал къартӀолъ лъарал, гьал телевизорги раккарас нахъе буго тӀагӀун. Сахлъи кьеги нужее, рохел кьеги нужее, гьадин къокъаялъе сахлъи кьеги, гьадин щибазул гьоркьор рукӀунел, гьадин чӀухӀагун рачӀунел. Дир гъосундеги рачӀа халкъ. 20-абилеб къоялъ, иншаллагь. Гьаниб жаниги нилъер группа. Кинаб? МухӀаммад Арголиев щун вугин абулев, цо гьесие рачӀине ккела. Ассаламу гӀалайкум, жамагӀат. Дун трибуналда вахъун кӀалъал чи гуроги, кӀалъал лъай чи гуро дун, дун вуго унтарав, дун кӀалъан гьабун развивать гьавулев чи дир гуро. Гьоркьоб цо-цо использовать гьабула поэтический дарование ругел, цо гӀадамазда дунго вичӀчӀизе бигьа гьабулеб каламал гьоркьор ккезе. Гьединан Инхоса ГӀали-хӀажи, нилъер гӀолохъан поколениялда Инхоса ГӀали-хӀажи щвел лъаларо. Щиб лъали ЦӀадас ХӀамзат лъаларо. Кивили мун хӀалтӀулев вугин абула, ГӀамзат ЦӀадаса 12-абилеб домин абун абула. Расул ЦӀадаса ин абун абула магӀарулацин. Нилъер действительности дун вахарав жакъа гьаб мероприятиялда дун гӀемер участвовать гьавичӀо, гьанже нахъ участвовать гьавизеги вуго, дунго уже насихӀатчилъиялъул гӀумруялда вахун вуго. МагӀарул поэзия, магӀарул калам цӀакъ нахъе кколеб буго. Нижерго гьале Хунзахъ район тӀалъи, нижер батӀа дица рекламировать гьабизе ккеларо, магӀарул маданияталдаги, адабияталдаги цебесе кьерда бугев чи. Гьанже эхедехун вахараб мехалда жаниб, годекӀанисан унеб мехалъ, лъималазул хӀал гьарулел площадка буго. Чвахъиялда дун, дида ккола дун Кизилюрталда вугин абун гӀурус мацӀалъ кӀалъалев вуго. Дида рагӀун букӀана Даниял вачӀун вугила Хунзахъе. Даниял Хунзахъе вачӀараб мехалда жаниб гъоба бицин тӀоцебесеб иргалда, доб заманалда кьун бугила отчет кьезе бицине, ждор мани международное, гьаб, межнациональное, доб жоги цӀакъ лъикӀ бугин хияна. Хунзахъ алъал цо гӀурус вукӀуна, учительница, тӀокӀ гӀурусул цинечӀеялда ва къватӀир рай рукӀар, эъланал гӀурус мацӀалъ хъван рукӀар кинаб доб мехалъго. Эмехалъ гьанив жанив вачӀун мехалъ, къватӀир щвараб мехалъ бихьан, эб лъикӀ букӀин нужер абун Даниялас. Так что нилъеца биччан тана, батӀи-батӀи гӀеларги рачун биччан тана, жакъа къвал гьале щвана. А метер къо тӀубан кватӀ мукӀине вун нилъеда щвелги щун тӀехь-тӀехьун ара бакъ гӀадинан ине вун нилъеда кодоса нилъер букӀараб маданиятги, нилъер мацӀги, нилъер тӀабигӀатги, нилъер магӀарулъиги. Гьеле гьеб бакӀалда галиги цебе тӀамун рачӀунел нилъер магӀарулазул гьадинаб гьайбатал, гьадинаб щалтӀи щварал поэтал рукӀиналдаса цӀакъ вохана дун. СагӀид, ИчичӀелисел дир гьудулзаби руго. Мунагьал чураяв Герейца, полковник вукӀана Кизилюрталъул, начальник милиция, начальник милицияйин абураб мехалъ жана гӀадамазда батӀи-батӀи жо ккола, гьев вукӀана настоящий яхӀалъул хӀуби, настоящий бихьинчи, жиндихъ балагьун жит гьабизе бокьулев, гӀумру гьабизе бокьулев. Гьесдасан дагьа-дагьккун лъан, СагӀидил дун лъай ккана, СагӀидил тӀоцебесеб тӀехьги эсди подарить гьабуна, цӀализеги цӀалана дица. Цогид нужер поэтический дарование чагӀаца гӀадинан дида рехсезеги лъаларо гьел, но дие махӀ чӀвараб мехалъ жан цӀалулеб мехалъго бокьана, вот Илиада, Одиссея. Дида щиб жо магӀна бичӀчӀичӀун, дие бокьула гъудинаб жо. Гьанже гӀемер ватиларин кколаха Илиада, Одиссея цӀаларав чи, дица гьагъаб жо от начала до конца цӀалуна. Жо. Просто ва гьоркьор ругел кинабго бичӀчӀичӀониги дида гъолъул ва исторический, историк вукӀине ккола бичӀчӀизе ккани. Ва гьоркьор букӀана бегӀер калам, ва до сих пор дица гьабулев щайгурелъул дица гьоркьосан бакъ нужеги гьабун, жиги тетрадь буго дир, ва гьоркьосан бегӀер калам хъвар гъодин нужер. Гьединго СагӀидилги. Гьаб кӀиабилеб тӀехь цӀаличӀо дица, кӀиабилеб тӀехь дида ракӀалда буго гьединан штудировать гьабилин асул Инхоса ГӀали-хӀажиясул гьадинан. Поколениялъ кинаги нилъер цоцахъе-цоцахъе кьолеб бугеб, гъоле Инхоса ГӀали-хӀажи вукӀана, вачӀана СагӀид. Гъоле Рукъигат ячӀана, галиги тӀамун цее. Гьанже дида близко лъачӀониги, дида поэзияги лъала, благодаря Фейсбуку. Дир щаклъи гьечӀо, дица бицунеб къайдал жани совсем трагический иш гьечӀолъиялда. Кинабги роцӀцӀине буго. Гьадина цере, гьадина цере унел чагӀи ругогӀан, нилъер нух бихьизарулел чагӀи ругогӀан, гьезда хадур нилъ унел чагӀиги гӀемер рукӀинехъайин абун. Сахлъи нужее, гьабулелъул икъбал, нилъер киназулго ракӀалдулги мурадал тӀураги, гьадин гӀодочӀал гӀемерлъаги, магӀарулазул поэзия цӀикӀкӀаги, гъолда гъол цӀалулел чагӀиги гӀемерлъаги. Ругищ цоги рагӀаб жо шагӀир? Гьанже цо ТулхӀати бутӀун кӀиго рагӀи тӀад жубазе. ТулхӀати раци щвана ХӀажи МахӀачевасул хурдалъул меседил медаль, гьебги баркулев вуго ТулхӀатида. Медаль же кьеди цоги тӀиидаб рагӀи, цоги рагӀи абизе. Нужеца гӀайиб гьабуге. Щай бицинги? ГьабсагӀаталда дагьабги доб жо гьабуна МухӀаммад Аргулиевихъун. Нилъеда лъала нилъер миллаталъул цӀарал, нилъеда лъала щал чи кир хӀалтӀулел ругели. Вихьизе вокьунги вукӀана. ГъалбацӀуги ракӀалда щвана. ГъалбацӀус абуан дида, гӀанта чагӀаз гурин кеч къолари. Гьанже дир цо макъалалдаги вукӀа. Исал цинги дунго МухӀаммадил пациентал ккезе хъугьун хъвадарухъаби бишагӀирзаби. Гьанже гьедин. Щай дун дица рагӀи гьарар бицинищ нужеда? Дир дун ахӀуго хӀалда ахӀулего тӀехьалда буго, ИчичӀалиса къадил абураб кечӀ. Киназего гъол тӀахьалги щвечӀо, эб щолеб заманги гьечӀо. Гьанже гъол кечӀ килалъа, шамалалъги цӀалун, роликги гьабун, тире сверулаго щвана Москвалда вугев ГӀусман Къадиевсухъе. Гьанже гьеб кечӀалъул баракаталъ лъай-хъвай ккана дирги досулги, дунги цо-цоин Москвалдацин гьание герахъде рикӀкӀунелъул дова лъана. Цояв вугев чиха, унго-унго гьев гъов къадил потомокил абун, унго-унго гӀадав чи ватана дидев. Гьанже гъов къадил бицинчӀого хутӀизе бокьун гьечӀо дие. Гъоб поэма хъвалаго, АхӀулгохӀда кьарал руччабазул хӀакъалъулъ поэма хъвалаго, дунъя ккечӀеб, гъоб Кавказалъул рагъул хӀакъалъулъ тӀехь хутӀичӀеб ккола дида гӀурус мацӀалъги магӀарул мацӀалъги. Нилъер тарихчагӀазул рокъойги уней йикӀана, Дадаев Юсупил тема букӀана гъоб докторская. Гьанже гьадинан батани дида гъоб кӀиясулго фамилия, Ибрагьим лъала, ЧӀиркъадаса Ибрагьим вуго цояв автор, цояв Шихмирза лъаларо. КӀиго цадахъав гьагъа тӀехьалда батан цо гьадигӀанасеб жо дида гъабха, ИчичӀалиса къадил абун хъварабха. Гьанже гъоб цӀаличӀого кин йикӀине дун, гьоркьоб тун поэмагун хъвараб кечӀ букӀана гъоб. Дие бокьун буго нужее бицине ИчичӀалиса къадил кечӀ цӀализе гурха, гъосул гъоб хӀачилъиялъул. Наиб къадиха, Шамилил хирияв наиб къади, гьитӀинаб къоялъго мекъав чи вукӀунаан, вукӀун гъоха, гьадин, васал рукӀунарищ гъодинал цо-цо гамачӀ гӀадал. Гьедин вас вукӀун вуго мекъав гурони жо гьабуларев. Гьанже АхӀулгохӀда дид гъодин батана, гъоб тарих гъоб захӀматаб жо буго, гъоб бичӀчӀизе ккани. Цояз абулеб буго, кечӀел гъов асирлъуде. Гьагъаб бакӀалда хъван батана кканила. Гьанже гъоб тарих гьединаб жо, щиб гьабилеб? Гъо дида батараб жо дица цӀар бокьана гъоб. Гьанже этапалъ унел руго АхӀулгохӀда асирлъарал нилъер магӀарул. Бида рецӀцӀулел, къечон холел дора рукӀарал, кибгощинаб гӀазабги гӀакъубаги АхӀулгохӀдаги бихьун, же гӀурус солдатаз асирлъуде рачун унел руго, этапалъ къаси сардилъ рещтӀенги гьабун. Гьанже асирзаби ракьалда регун гьадинан, солдатаз жидерго чуял чуясдехун гъор ругел, алхьелги унел руго гӀицӀ-хӀатӀалгун чуясда. Гьанже къаси гъоз хӀатӀикьни гурищ гъолда абулеб, гъодин толаха жидерго чуял къаси дора магӀарда. Гьанже асирзабазда гьоркьов вегун вугев ИчичӀалиса къади, бида рецӀцӀулев вугев къади, ургъулев вуго киндай гъозие рецӀел босилел хӀакъирлъиялъ. Гьагъадинан вукӀуниги къаси сардилъ хъурщунги ун, гъол гӀурусазул чуял руккараб бакӀалдаги ун, киналго чуял ричулел руго, риччан толел руго, кьабакъ абун, нахъе къотӀулел руго гъораса. Гьазда чуял ратичӀого рукӀине. Гьанже радал тӀадруссун доеги хъущун, радал ас авгъул АхӀи-хӀуралъ гьаркьаса ворчӀулев вугоха, асизабазда тӀове йигун вугев чи. АхӀтӀей руго гӀурусал лъицайила жидер чуял нахъе къотӀарал. Балагьулел руго регун ругел асизабазда тӀоре, гъорлъе, жиго бацӀил гӀадаб, цинги цӀиркъил гӀадаб балагьи бихьула азда къадил бадир, гъов вихьараб мехалъ, жал чӀвалеб гӀадаб балагьи бихьун, азда лъалеб буго гъос вичараллъи дов. Гьебмехалъ ункъо чияс кквезе ккун ИчичӀалиса къадил вачунев вуго горбакьулъе, гьецӀаб хӀатӀалги руго къадил. Горбакьулъеги вачун, солдаталги хетун киналниги, горбакьулъеги вачун, ИчичӀалиса къадида гьаз абулеб буго, нахъабазеги чӀезавунха. Гьанже мун вукӀунила жидер чуйила. ГӀицӀал хӀатӀазда, къадил гӀицӀал хӀатӀазда тӀухъби чӀвалел руго гӀурусал солдатал. Цо гьаракьгицинги бахъула дица цебе гӀурусалда буссинабуна гъо поэма. Гъо кечӀ буссана, уже цебе буссинаб миясица Муслимат. Гьебмехалъ цинги жеги гъеб гъобги гьечӀого, гьаракьцин бахъинчӀоха. Бида кӀанцӀул букӀунаан гъоб махӀ кьабарщинахъе. Цо гьаракь гьабуларо къадица. Гьеб гьабураб гьечӀого вахъун тӀадегун, тӀваркъго тӀваркъиялда бартичӀо гӀадин вилълъуна къади. Гьеле нужее ИчичӀалиса къади щив чи вукӀаравали. Гьеб жо хӀайранлъун хъваркечӀ букӀан гъобги. Гьедин лъана, лъай-хъвай ккана. Гьаб и ахиралда абулеб буго. Дуние гьаний йикӀана, гьикъун рукӀана дица, СагӀид, нижер росулъ бацӀцӀадисез бецӀил абулаха. Щив росулъ, нужеда ИчичӀалисезда щив вац абулеб, ИчичӀалалищин абун. Абизги лъачӀо дида. Гьанже дие бокьун буго, ГӀусманилгун лъай-хъвайги ккана, цинги дир гьеб АхӀулгохӀ тӀехь уже лъугӀун букӀана, тираж гьитӀина букӀуна издательстволъул, цинги ИчичӀалиса къадил, цинги наслуялъул чи, бахӀарчи, багьадур ГӀусманица 500 тӀехьги биччана дие. Баркала. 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 Цоги ругищ рагӀабазул тӀалчагӀи? Гьанже ахиралда вуго, гьанже СагӀид Къурдашица рагӀи кьезе буго гьабсагӀат, гьес рагӀабизе бокьарав чи ватани, рес буго гьабсагӀат. СагӀид, дуе рагӀи батани. Гьанисейищ дугьасе? Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, дир рекӀел ахӀдалъул къокъа, районцоял, росуцоял, цоги-цоги тӀаде рачӀарал гьалбал киналго. Жакъа дица рекӀун гьадирго гӀумруялъ жаниб гьаб къо бищун талихӀаблъун, анищ тӀубараблъун. Анищ кинабил абуни, гӀодосанго, гьитӀинаб мехалъсанго дир анищ букӀана, хъвадарухъа махъинин гуребха, хъвадарухъабазул агьлуялде, адабияталде гьоркьове ккеларуда гьезул гьудуллъи, гьалмагълъи гьабизе, гьениве ккеларуда абун. Гьединаб пикраб довги махӀа цо гьадинаб кечӀцин букӀана дица хъван. ГӀужда пикрабазул чӀорал речӀчӀулел, чӀорбутӀ щвеялда дун щаклъулев вуго. Щваниги речӀчӀизе ругьунлъиялда рагьун абунани ракӀ чӀолеб гьечӀо. РечӀчӀизе щваниги щвелебдай гӀужда, шагӀирзабаз гӀайиб чӀвалебдай дида, гӀужда щвезабизе бажаричӀони бахъун кодосагун горгохъ балидайилан. Гьеб чӀорбутӀги щванилан абизе бегьула, амма гӀужда щвезе къваригӀищ лъаларо, бахъун горгохъги бачӀухъа жеги. Гьединлъидал узаби, гьеб анищги тӀубана, гьанже гьеб тӀубаялъе гӀиллалъун гьанир роларо, дие бокьун буго гьанир цереккун кӀалъараз МухӀаммад Ибрагьимовичасги ракӀалде щвезавуна гъов, МахӀмуд-апанди мунагьал чураяв, гьевги ракӀалде щвезавула вуго, бокьун буго бицине баркала кьезе цебе. МахӀмуд-апанди ккола тӀоцеве дун гьеб адабияталде жанив вачарав чи. ТӀехь хъван, газетал, журналазде цинги батӀи-батӀияб баснияде рахъун ругониги, тӀехь хъвазе гӀураб материал данделъун бугониги, кин гъоб тӀехь биччазе кколеб, лъихъе ине кколеб, щиб гьавилеб, кин гьавилеб лъаларогуниги заманалда, гьев мунагьал чурав МахӀмуд-афандияс жинцаго дун валагьун, живго кӀалъан, лъай-хъвайги гьабун, дагьа-дагьаб ккун, жиндего аскӀове гӀагарги гьавун, доб тӀоцебе кверги ккун садикалде бачун кьолеб лъимер гӀадин, гьеб нужеда гьоркьове тӀоцебе мунагьал чурана, мунагьал чура, Аллагьас гьесул мунагьал чураги. Гьесул баракаталдалъун, гьесдалъун лъай-хъвай ккана дир, гьединго нилъерго МухӀаммад Ибрагьимовичасул бугеб. Хадуб ккунисеб кинабниги гьаб жакъа къоялъ щвезегӀан, дие гьабурабщин малъа-хъвайги, кумекги, тӀехь биччазеги, рагӀудалъунги, ишалдалъунги гьеб гьабуна МухӀаммад Ибрагьимовичас, гьелъухъ тӀоцебесеб иргаялда вукӀун гьесие хас баркала кьезе. Цинги хадуб бокьун буго киназего нужее гӀам гьабун, баркала кьезе мустахӀикъав щивав рехсун, щивасул цӀарги абун, баркала кьезе мустахӀикъал нуж киналго руго. Ругониги гьанже заман бокьун бугелъул дица гӀам гьабун киназего баркала кьолеб буго. РикӀа-рикӀадаса гьаб кӀалха-риххараб, гӀедегӀараб, цинги гьол хӀалтӀул заманалда гьабулебщинаб хӀалтӀи, пиша-ишги тун, дунги кӀодо гьавун, диргун гьаб рохел гӀахьал гьабизе жакъа гьанир рачӀарал. КӀудияб баркала буго нужее. Жакъа нужеца дун кӀодо гьавурав гӀадинан, Аллагьас нужги кӀодо гьареги. Гьаниб нужеца бахъарабщинаб гали Аллагьас алжаналде жан бахъизе хъваматаги. Аллагьас кидаго нуж рохалида таги, сахлъиялда таги. ТӀокӀаб халат гьабун щибха гьавилеб, дида жакъа дирго рохелги, дирго нужедасан бугеб разилъиги загьир гьабизе рагӀицин батулеб гьечӀо. Аллагь разилъаги нужеда. Баркала, СагӀид, баркала, студия, баркала. Баркала дур гьунаралъухъ, баркала дур гӀадатлъиялъухъ, гӀаламлъиялъухъ, баркала дур эбелалъе гьанир ячӀаралъухъ. Киназего баркала, гьадинал мажлисал нилъее даимлъаги, гӀемерлъаги, насиблъаги.